Di ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan ke permukaan bumoe nyoe, bak watée nyan, ibu bapak, ucapan pertama Nabi yang keluar daripada lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Nah, ya. Ucapan Nabi watée lahé keunoe u bumoe, ibu bapak, yaitu Allahu akbar kabira. Nyang doa nyoe, ibu bapak droe ban bandum, biasa tapakai di dalam doa iftitah sebelum tabaca Fatihah. Gini. Jadi, aneuk tanyoe lahé pakon mo, Teungku? Nabi pakon Allahu akbar kabira? Soe Nabi, soe aneuk tanyoe? Ha, meunan. Kalau geukheun dalam kitab Al-Barzanji, kalau geukheun dalam kitab Al-Barzanji, di ketika Aminah mengandung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau tak pernah merasakan sukar dan sulit sedikit pun. Ini pengakuan Aminah. Geuakui oleh mak Nabi, "Watée lôn kandong aneuk ulôn Muhammad, hana teurasa bak ulôn na sakét, hana teurasa bak ulôn na susah dan payah." Hana. Nah, meunan. Jadi, Aminah sendiri tak tahu kalau Aminah itu sedang mengandung. Aminah hana geuteupeue gobnyan teungoh meungandong. Nyang bi thée bak Aminah gobnyan teungoh meungandong soe? Yaitu Nabiullah Adam alaihissalam. Kiban cara geubi thée, Teungku? Kalau geukheun lam kitab Al-Barzanji nyan, teungoh teungeut Siti Aminah, bak watée nyan sampai seorang orang tua, seorang laki-laki yang begitu tampan rupanya, seolah-olah ibu bapak watée nyan bercahaya mukanya, trok bak Aminah. "Salamualaiki ya Aminah." "Alaikassalam. Tatusoe lôn, Aminah?" "Hana," kheun lé Aminah. "Lôn nyoe Aminah Adam, bapak daripada seluruh umat manusia nyang na lam bumoe nyoe, Aminah." Teukeujot cit Aminah, "Oh, Nek Dam." Nek Dam keuh. Man, takheun peue cit Bang Dam. Nah, nyoe kon Nek cit. Nek. Aminah, perlu kau ketahui, Aminah. Sekarang kau sedang mengandung. Anak yang kau kandung itu, Aminah, rahmatan lil alamin. Nyoe meunyoe lahé singoh Muhammad, Aminah, taboh nan Muhammad. Karena pakon? Karena dia akan dipuji dari dunia sampai ke akhirat nanti. Ha, lagée nyan. Jadi kan, umu 2 buleuen Aminah meungandong, meuninggai Abdullah. Soe han weueh até, kakak? Nyoe tapeurasa bak tanyoe inong ilée. Ban tameukawen, 2 buleuen, teungoh meungandong, meuninggai lakoe. Sabab iji meunyoe 2 buleuen nyoe kon mantong gét-gét dak tanyoe ah. Dak salah-salah biôh hana deuh. Ada icutit-cutit hana peue-peue. Ada ipoh-poh biôh mantong slow. Pakon baru-baru. Kecuali meunyoe ka 10, 20 thon, nyan peue dak maté pih hana masalah. Cit ka sép jra tanyoe udeb ngon beliau nyan. Nyoe meunyoe baru-baru. Baru-baru. Ya kan? Meuninggai. Soe nyang han weueh até? Weueh. Ureueng meuninggai weueh até, ureueng tinggai weueh até. 2 buleuen. Tapi walau demikian, kakak lôn tuan ban bandum, ibu seorang nabi ini, walau 2 bulan ditinggalkan oleh suami tercintanya Abdullah, Allah tak membiarkan Aminah itu bersedih hati. Ngon cara bagaimana? Dihiburnya Aminah dengan diturunkannya oleh Allah para nabi-nabi untuk menjumpai Aminah. Yaitu diturunkan para bidadari untuk menemani Aminah. Oh ya Allah, luar biasa. Luar biasa. Bahkan kalau geukheun di dalam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam, itu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, na bak buleuen-buleuen nyoe Aminah, ibu bapak, geubuka hijab pendengarannya oleh Allah. Deuh geudeungoe tasbihnya para malaikat. Deuh geudeungoe lé Aminah watée nyan salawatnya para malaikat untuk anak yang ada dalam kandungannya dengan ribuan bahasa. Nyoe geupeuleubeh lé Allah Taala. Ha kan? Geupeuleubeh lé Allah Taala. Jadi, meunyoe Aminah watée nyan, ibu bapak, dihibur dengan para nabi-nabi, dengan para bidadari. Pakon Aminah geuhibur ngon para nabi, Teungku? Tanyoe pakon hana? Bék salah. Pakon Aminah na, pakon tanyoe hana? Soe nyang lam kandong Aminah dan soe nyang di dalam kandong tanyoe? Nyoe ka tapeukalon cit. Lam kandongan Aminah rahmatan lil ala. Lam kandong tanyoe kadang pancuri tujoh. Aduh, oh, tanyoe. Aduh. Maka ikon Nabi nyang trok burông. Ikon lé burông teungoh malam. Ya, ya? Lagi dah, dah, ya? Aminah tak merasa sakit sedikit pun. Kenapa? Yang dikandung rahmatan lil ala. Itanyoe pakon sakit, kadang cit Ronaldo lah nyan. Meurunoe main bola. Itu. Jadi dah ya. Jadi turun para nabi, yang pertama itu turun Nabi Adam alaihissalam. Kemudian setelah itu turun Nabi Cis. Nabi Cis nyoe abang bapak ibu dan tuan bandum, kalau geukheun dalam kitab Bada'i Zuhur karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, beliau itu anak terakhir Nabi Adam dengan Siti Hawa yang lahé sidroe, yang lahé keudroe, hana pasangan gobnyan lahé. Sementara aneuk Nabi Adam nyoe lahé na pasangan, sidroe agam, sidroe inong, sidroe agam, sidroe inong, sidroe agam, sidroe inong, sidroe agam, sidroe inong. Nikah silang awaknyan. Na peugah meunoe, jumlah meungandong Siti Hawa watée meurumpok ngon Nabi Adam itu adalah 200 kali. 200 goe. Kon biôk ah. Ada yang mengatakan di bawahnya lom, ada yang mengatakan di bawah itu lagi, ada yang mengatakan 10 kali. Nyang riwayat-riwayat lagée nyan. Tacok nyang miet mantong lé, tacok nyang miet. Bék le that, hayut tadeungoe. 200 goe kon tameungandong ah. Alah. Hari nyan doh jilek. Nah ya, yang terakhir lahé yaitu Nabi Cis. Nabi Cis ko nyoe keuh aneuk nyang paleng geusayang lé Nabi Adam. Nabi Cis. Ah, meunan. Jadi, keunyoe, keunyoe, keunyoe. Nyoe cerita biôk ilée, untuk baru tacerita ju lahé Nabi tanyoe. Nyoe hana treb, oh. Ya. Dah ya. Ketika aneuk Nabi Adam nyoe lahé, bapak Siti, amun Nabi Adam, Kabil, Habil, na Rahmah, na Labuda ngon ni. Kemudian nikah pada zaman Nabi Adam nyoe nikah silang. Nyoe lahé nyoe aneuk agam, aneuk inong. Kemudian lahé sigoe teuk inong agam. Nyoe meunyoe até meukawen ni meunoe. Abang meukawen ngon adék, akak paki ya. Pokoknya lagée nyan. Abang meukawen ngon adék, adék meukawen ngon akak. Adék meukawen ngon bang, adék meukawen ngon kakak. Geuh nyoe, geuh nyoe, geuh nyoe, silang-silang, geuh nyoe, kita silang, geuh nyoe. Ha, geuh nyoe, silang-silang. Hana jeuet. Watée terakhir lahé, Nabi Cis. Di ketika Nabi Cis mulai dewasa, Nabi Adam meupikiran cit watée nyan. Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe Cis hana ngon meukawen. Ngon soe tapeukawen Cis? Yang akhirnya ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Di ketika Nabi Adam teungoh susah bak geupike judo daripada Nabi Cis, ketika itulah perintah Allah kepada malaikat Jibril seraya menerima doa Nabi Cis ketika itu untuk menurunkan bidadari keu gantoe rumoh nyang na lam donya nyoe. Nah, meunan. Nah ya, bak Nabi Cis hana inong. Makanya nyoe adék-adék lôn nyang mantong ubit-ubit dek. Awak nyoe bék pike keu inong. Kamoe tuha, singoh ayah-ayah awak nyoe kamoe pike keu awak nyoe. Sebab iji kon leubeh mudah lagée nyoe iji. Meunyoe tapike jinoe ju keu inong, dumpeue bak tanyoe. Meunyoe ék tapreh bah ureueng chik tanyoe tukang pike. Nyang preh. Itanyoe bék ak je keu ureueng. Meupeuet juta leubeh. Hana peue pike tak meukawen ilée. Nyang ubit-ubit, ma nyang ka tuha-tuha hana peue preh lé. Nyang ubit-ubit hana peue pike. Sebab kamoe meupikiran cit kamoe tengok. Rata-rata kamoe ureueng tuha nyoe meunyoe kamoe kalon aneuk ka trok masa untuk meukawen, gohlom na reuncana meukawen, meupikiran kamoe ureueng tuha. Nyan malam watée éh ngon mak ya, meuceurita kamoe, nyoe aneuk tanyoe nyang tuha kiban lé, hana reuncana peue kiban. Kadang hana péng, kong nyoe hana péng tapi bloe leumo-leumo bai meukawen lé. Nyang leting-leting jih ka dua boh sapo aneuk jih pui prom lom lé. Hana nyan na. Adi meunyoe ka lagée nyan teuma mangat. Teutanyong lé mak nyan, "Ikah hana reuncana ka meukawen?" "Hana péng, mak." "Meunyoe na péng ka meukawen?" "Meunyoe na péng, teuka nyan aku meukawen, mak, hana péng." Peugah lé yah ka, yue peubloe leumo dua ni. Dia cit mak cit nyang kupreh. Laén. Weh dong, sabar. Kami ndak ingin juga kalian hidup membujang, kami orang tua. Lagèe nyoe cit Nabi Adam alaihissalam. Geupeugah bak Nabi Cis watèe nyan, "Cis, bagaimanalah keadaanmu, Nak? Nyoe kah hana inong, Cis. Kak kah, kak habéh cok-cok lé bang-bang kah. Bang kah habéh meukawen ngon kak kah. Dengan kak, kak. Jadi gata kiban, Cis?" "Ayah," kheun Nabi Cis, "Ayah, ayah hana peue ragu, Ayah. Bèk yah pike that keu lôn. Sengaja Allah geupeulahé lôn sidroe, Ayah. Keupeue? Agar lôn, Ayah, sabe lôn jaga mak ngon ayah. Kadang meunyoe na inong lôn pajan lôn kumiet ayah ngon mak." Hai, oh, cit. Tapi nyoe na inong kiban. Maka jih watèe nyan ibu karena gelisah Nabi Adam, Siti, Nabi Cis hana inong, geupeutron bidadari watèe nyan dua. Dua orang. Ha, jak jadek, jak jadek. Untuk kayu. Jak ju. Blah deh ju lé, blah deh ju. Nyang kotak untuk sumbangan ka? Jinoe ju. Bèk preh enteuk lé. Ateueh kayu. Jak jadek. Adek, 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 halo. Nyang mè-mè kotak kon, tamong ju lah, tamong ju, tamong ju, tamong ju, tamong ju. Jak lakèe ju, dari idéh. Lalam meunasah bèk tuwoe. Lakèe meu'ah kau. Aju dek, jak ju, jak ju, jak ju. Kiban iduek lom. Cobalah, nyang rayeuk-rayeuk lah biuk. Meunyoe bi nyoe ragu, nyoe gadoh kotak tu. Ha, jak ju dek. Jak ju, jak ju, jak ju. As-sadaqatu tamna'u maitatас su'. Nyoe sadakah untuk pembangunan masjid. Pembangunan masjid. Insya Allah akan jeuet keu wakaf bagi tanyoe. Ha. Jeuet keu pahala pensiun bagi tanyoe singoh ditawa bak Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah. Ha, na 2 ribèe jok 2 ribèe, na 3 ribèe jok 3 ribèe. Na 5 ribèe jok 5 ribèe, na 10 ribèe jok 10 ribèe. Ilôn 1 ribèe ikhlas Teungku, 10 ribèe hana ikhlas, kiban Teungku, nyang teuh kujok 10 ribèe jok. Hana ikhlas bak bèk deh. 10 ribèe jok. Meunyoe hana ikhlas na pahala Teungku, na pahala lawan kriet. Ayo. Ayo nyang agam-agam jak ju, jak ju, jak ju. Ma Teungku, pakon hana Teungku jok Teungku? Oh, jin. Lôn péng, lé na péng, lé na péng. Tik lé tapakat gok kata nyoe tan péng. Alah, ne aduh me. Balik. Balik. Kheun-kheun bawang. Ye. Dia banyak bikin mau be. Nah, ya, dia, lé. Dia. Nyang hana péng, subang-subang apa tu juga nan. Na masalah. Meusubang hana kiban Teungku, culok-culok nan jaroe lam kotak. Na itu pun lé gop na taju. Jak ju, jak ju. Bak awai inong-inong bèk peuleueh-peuleueh that kotak. Rayeuk that jilbab. Yut nyoe. Ha, jak ju. Nanti tasambung lom. Bak nyoe ilèe, tasambung lom, insya Allah tasambung lom. Ha, jak ju. Dai kon nyang rayeuk-rayeuk nyoe bagah leuh biu. Ha, gitu. Ha, jak ju. Nyoe adik-adik beuingat, meunyoe trok kotak bak syedara tanyoe, meunyoe ikalon ho laén, bèk tatrép that inan, nyan hana. Bèk enteuk malèe gob. Aneuk ureueng Aceh nyoe hana nyang pelit, tidak ada yang pelit. Semuanya mau memberi. Cuman hana peue tajok. Nyang na modal tajak keunan 10 ribèe, rukok tan, jok makanan bak awai lom. Singoh tapike keu meuseujid, nyoe rukok lé. Nyan, jak ju, jak ju, jak ju. Nyang bak trah meunasah, ha, le ka. Ya, ya. Ya, ya, ya. Nyan talanjut ilèe bak keu selesai nyoe ilèe, Bapak. Ata cit, oh, nyoe nyang oh, jih nyang nyoe nyang oh. Kadang singoh péng awak nyoe geubloe keu sumen lé panitia. Niet tong wakaf, padahai wakaf sumen kon, meunyoe teukeudi tanyoe hana tabloe, tabloe lé barang-barang lé tanyoe kadang geubloe lé panitia. Maka seulama sumen nyan kadang singoh ipakè keu pondasi. Seulama sumen nyan Bapak Ibu tuan ban bandum jeuet keu pondasi dan di ateueh nyan teumpat gob seumayang, seulama nyan teuma pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita sebagai orang yang memberikan sedekah itu. Nyoe keuh nyoe sedekah jariah nani. Ha, akan selalu mengalir pahalanya. Ha, yo, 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 yo. Neutapreh khusus cit ka hana. Jak ju. Jak ju. Jak ju. Beurah kulah iyo hana keunoe. Jak ju deh. Blah likot ju keudeh ramé dong deh. Bak awak-awak meukat nyan meunyoe item jeuet cit. Kon na item ju meukat. Item ju. Bak syedara tanyoe nyang meukat kacang, nyang meukat nyan. Ha, jeuet ju. Kalon-kalon cit na lagot keu hana, bèk lagot hana, keunan cit takarat. Sayang cit tanyoe. Meutapeugot dakwah mulod nyoe bang yo. Ngon syedara tanyoe meuteumé raseuki. Ha, luar biasa, luar biasa. Alhamdulillah. Kali deh, ka peunoh deh, ka peunoh, ka peunoh. Hana peunoh. Jak ju, jak ju deh. Tu beutôi jih kon ureueng rayeuk biôk meuhôi jak. Aneuk miet bèk nyang kalon tu. Ibli mata lé ureueng tuha, jangan jih jak lihat. Jih cit aneuk miet. Ah, dah, dah. Ah, cuba nyang kali keunoe ju. Mangat bagah. Baik. Jadi bak watèe nyan ibu bapak, diturunkanlah dua orang bidadari untuk membawa buah-buahan surga. Karena Nabi Adam Hawa keu boh kayèe syurga. Duek Nabi Adam, duek Nabi Cis, kemudian lheueh nyan ibu bapak turun bidadari malaikat Jibril didampingi oleh dua orang bidadari, Ainal Mardiyah, ratunya para bidadari. Ha. Jadi watèe geupeutron lé Allah bidadari di depan Nabi Adam, Nabi Cis, Nabi Cis na geukalon? Han. Geujaga that pandangan Nabi Cis. Geujaga that pandangan Nabi Cis. Meununduk untuk Nabi Cis. Meunyoe tanyoe, lagèe mata kleueng. Agak tunduk, tukui, tukui Nabi Cis. Akhirnya geukheun lé malaikat Jibril bak Nabi Adam. "Adam, na lôn tuan Jibril. Nyoe Cis hana inong?" "Hana Jibril. Peurintah Allah bak lôn Adam, meunyoe itueng lé Cis, meunyoe geutueng lé Cis, bidadari nyoe geuyue tinggai salah sidroe inoe untuk peurumoh Cis. Bidadari nyoe geuyue tinggai lé Allah untuk peurumoh Cis, meunyoe itueng lé Cis." Kheun watèe nyan lé Nabi Adam bak Nabi Cis, "Cis, na lôn tuan ayah." Geukheun lé Allah Taala, "Nyoe salah sidroe nyoe itinggai inoe, geutinggai inoe." "Keupeue ayah?" "Jeuet keu peurumoh gata. Ék jeuet gata peurumoh gata bidadari Cis?" Barô geukalon bak bidadari sigoe. Pup geutukui lom. Peue geujaweueb watèe lé Nabi Cis? "Ayah, meunyoe lôn meukawen ngon salah sidroe bidadari nyoe ayah, peue maté jih ayah?" Kheun Nabi Cis, kheun lé Nabi Adam, "Meunyoe ka tinggai ngon tanyoe, maté saban lagèe tanyoe." Geukheun lé Nabi Cis, "Ayah, meunyoe dubnoe lagak ayah maté, yah peubalek-balek. Yah peubalek-balek. Han lôn. Pakon? Kutakot ayah awai jih ngon lôn. Meunyoe awai maté lôn hana masalah. Lôn takot awai maté jih pungo lôn. Dubnan lagak bidadari. Yah peubalek." Yah peugah bak Jibril, "Peubalek entong bak bèk na inong deh." Dudoe na cit inong Nabi Cis. Ya kan? Peubalek-balek. Nabi Cis, meunyoe tanyoe ipeutaba lagèe nyan, ék tapeuleueh? Nyoe yue piléh salah sidroe keu kah, nyang toe ka piléh. Ilôn yah bandua. Tahamok bandua. Nah ya. Nabi Cis nyoe keuh anak yang selalu setia menjaga ayahanda dan ibunda sampai tua. Nah, meunan. Sampai-sampai ibu bapak dan bandum, geucabot janggot Nabi Adam siôn, geujok bak Nabi Cis. Nyoe neuk. Ada ingat amat? Nyoe. Peue ayah? Janggot. Keupeue ayah? Apabila saboh masa singoh ayah ka hana lé neuk, takalon janggot nyoe, gata watèe takalon janggot nyoe ka mubah warna jeuet keu warna putéh. Nyan keu tanda meutuwah bahwa umu gata han leubeh daripada sibuleuen teuk. Nyan keu tanda nyan. Meunyoe ka putéh janggot ayah nyoe bak gata singoh neuk, nyan keu tanda bahwa umu gata han troh sibuleuen teuk. Han leubeh daripada sibuleuen. Kemudian lheueh nyan geujok tungkat bak Nabi Cis. Óh lheueh nyan geujok incin sineuk. Nyan keuh nyan cincin nyang geumé lé Nabi Adam dari dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Geupulang bak Nabi cis. Jinoe ho incin nyan Teungku, hana tatuho kakak ibu abang. Hana tatuho. Adak tateumé pi incin Nabi Adam nyan, incin Nabi Adam, han jeuet tasôk. Aneuk jaroe Nabi Adam bebe sapai tanyoe. Keugleueng jeuet. Ha, nyoe keuh nyoe nyang tukang jaga. Artinya ibu bapak tuan bandum, Nabi cis nyang nak tapeugah juga ikut turun, yaitu jak kalon jak saweue Siti Aminah. Dah. Kemudian seterusnya turun Nabi Idris, kemudian Nabi Nuh, kemudian Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, kemudian turun Nabi Musa, Nabi Isa alaihi salam. Dah, ka habéh turun para nabi-nabi, bak malam, bak ibu bapak, bak malam 12 Rabiul Awal tahun gajah. Di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, inan masa lahé Nabi. Namun, kalau geukheun di dalam kitab Nurul Mustafa, Nurul Mustafa nyang geukheun meunoe. Bak malam nyan Abdul Muttalib berada di dalam Ka'bah. Bak malam Senin 12 Rabiul Awal, Abdul Muttalib geutamong dalam Ka'bah hana geuteubiet-teubiet. Aminah tinggal seorang diri di rumah. Abdul Muttalib meudoa lam Ka'bah. Sampai pajan geupiôh geumeudoa Abdul Muttalib? Sampai suboh, sampai lahé Nabi tanyoe. Panyang doa Abdul Muttalib. Meunyoe tanyoe han ék tameudoa lagée Abdul Muttalib. Dari Maghrib geupeumulai sampai suboh. Ka lahé Nabi baru geupiôh. Dubnan geumeulakée bak Allah agar anak dan cucunya lahir dalam keadaan selamat. Meunan ya? Itanyoe bék dari beungoh, dari seupôt, dari Maghrib trok beungoh. Panyang doa Teungku baca Samadiyah, hantom pép-pép. Nah kan? Amin. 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 Trép sampôh ibi ureueng dua. Ada-ada sot diulang. Teungku Imum hana meupeujok mic bak jih. Engkai peuleuh, mi peuleuh dan mic. Nyan, amin. Dah lagée nyan, beuo tanyoe. Na nyang seubahagian tanyoe teubak-teubak doa Teungku. Na cit? Nyan leubeh rahmatika ya arhamar rahimin, tu nyan pasti Rabbana ju, pasti Rabbana göt that brat panyang ngai macam. Panyang dah macam. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allah lah disambung dah. Buet tingkat nyan, nyan dub beuo tanyoe. Buet meulakée beuo. Nah kan? Nyoe bagi adik-adik lom biôh dek. Nyoe bagi adik-adik dan teungku-teungku dek. Apabila Teungku Imum tanyoe kadang geujok mikrofon bak tanyoe, tanyoe geuyue baca doa. Watée lheueh Samadiyah baca doa. Nyoe kalau bisa lôn kheun adek dak jeuet. Bék panyang-panyang that meudoa. Meunyoe ka panyang that hana lé ya. Bék awak laén meulôn kadang beuo lôn peuamin. Itanyoe meunyoe ka panyang that doa nyan dek, nyoe ka panyang that baca doa, makmum nyan hana geubot lé jaroe. Ateueh pai peuduek. Amin ikheun. Muka ateueh. Amin. Amin. Ma meunyoe ka ateueh pai nyoe peue lom ka habéh ha, ka pasrah habéh ha. Ijuk-ijuk ambak bék, amin. Ya. Cakap jangan, jangan terlalu panjang. Bék terlalu panyang, singkat padat. Oh, lôn Teungku biasa lôn meudoa panyang Teungku, jeuet bék pakat gob. Lam kama tameudoa beumeukuboh-kuboh ibabah hana masalah. Tapi meunyoe di ketika na ureueng laén nyang tukang peuamin, na ureueng laén nyang tukang peuamin, maka bak watée nyan adek usahakan singkat padat doa tanyoe. Sebab lam jamaah nyan hana sama mandum. Hana sama mandum. Na nyang deuk lam kawan nyan. Na nyang cit gohlom pajoh bu, na nyang baleuh bu paké ngon inong. Na inan. Imita-mita salah tanyoe. Maka ikot singkat padat. Meunan nyang paleng lagak. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Kemudian yang kedua, ibu-ibu, tanyoe sunat tapeuamin doa teungku tanyoe. Sunat tapeuamin. Bagi teungku makruh meudoa untuk pribadi meunyoe lam jamaah. Musti kalau meujamaah pakai ngon na, pakai ngon jamak. Sigoe tameudoa inan. Bék tameudoa ata tanyoe gob peuamin. Gob si inan ni. Nyang laén ngon beundée jalon, beundée jamak ngon jalon, beundée ca inong lôn, beundée ca meuleunte lôn. Iga ilikot. Amin. Makruh Teungku doa lagèe nyoe. Makruh nyoe jeuet tapi geubenci lé Allah, tanyoe teungoh meulakèe bak Allah Taala. Iji makajih meunyoe teukeudi tanyoe meudoa nyoe beu-umum, meunyoe tanyoe ramé. Meudoa i likot tanyoe inong tukang peuamin, beu-umum cit. Bèk sidroe tanyoe. Meunan. Itanyoe sunat tapeuamin. Amin. Peue panyang biôh amin nyan? Amin. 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 Nyan barô na makna istajib atau astajib. Teurimong doa teungku kamoe. Bèk amin. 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 Nyan kon istajib makna jih, peue cit? Aman, tenang. I teungku ka meukuboh i babah doa. Itanyoe, amin, tenang ku, tenang, tenang. Mak ék geuteurimong lé Allah Taala. Maka panyang, amin, amin. Lagèe nyan. Cuman ingat cit, doa nyang sunat tapeuamin nyan kakak ibu abang, doa nyang jeulaih tadeungoe. Jeulaih tadeungoe. Sebab na seubahagian ureueng meudoa, mok-mok doa ikak-kak. Anco doa teungku. Hana tateupeue peue-peue lagèe. Allahumma. Rahmatika ya arhamar rahimin. Nyan bèk lé peuamin. Hana sunat lé peuamin. Pakon? Han tateupeue peue teungoh ilakèe. Kadang cit ilakèe beumaté tanyoe. Hana peue lah. Tateupeue. Oh, nyan burok tasangka tanyoe keu teungku, teungku. Nyoe kon masalah burok sangka, untuk ikhtiar hati-hati. Bèk tapiké meunyoe ka teungku gèt mandum. Na si nyang burek lam kawan na. Ingat na. Tateupeue kadang. Oh, mandum, maté mandum, maté mandum, maté mandum, maté mandum. Nyang na utang lôn bak jih bubagah maté. Tanyoe likot. Amin. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Geuteurimong lé Allah Taala. Woe u rumoh tajép kupi, teurok, maté. Maté lah. Nampeue? Maka jih, meunyoe teukeudi lagèe nyan, bèk lé peuamin. Meunyoe ka mulai mok-mok ikak-kak doa, balek ju keue tanyoe, lakèe amphon bak, "Ya Allah, Tuhanku, lakèe amphon, ya Allah, hana kupeuamin, ya Allah." Göt that cai ka doa laku, ya Allah. Ha, lagèe nyan. Doa ju tanyoe, Pak. Doa teuhapéng ju. Ha, lagèe nyan. Dan ibu-ibu lagèe nyan cit adik-adik. Nyoe nyang peurumoh nyang lakoe tanyoe teungku, beuingat-ingat. Hana peue peucaya peunoh that. Nyoe peugah awak-awak nyan. Lakèe meu'ah gurèe-gurèe teungku-teungku, lakèe meu'ah deh. Buka rahsia tanyoe biu. Kadang eunteuk kon tanyoe jamaah di rumoh ngon lakoe tanyoe. Gobnyan imum, tanyoe makmum. Gobnyan baca doa, tanyoe tukang peuamin. Nyan ingat, meunyoe mok-mok doa, bèk peuamin barang gaho. Racik ilakèe saboh tu. Beuteubuka keu até inong lôn beuitem keu teken surat. Tanyoe likot. Lam teulukong khusyuk deh. Teurimong doa lakoe lôn, ya Allah. Geuteurimong lé Allah Taala. Ho tanyoe. Teungoh malam tabeudôh, "Entang toh kuteken, Bang," takut. Surat jih kana bak jih, "Entang nyoe." Itulah mat tanyoe. Makajih meunyoe na lakoe meudoa mok-mok, bèk peuamin. Nyang pertama nyan. Nyang kedua, lheueh meudoa eunteuk duek ju ikeue gobnyan, tanyong peue geulakèe lé mok-mok. Beujeulaih. Teuingat lôn ayah nyang teumok-mok bak teungoh nyoe peue talakèe nyan. Ayah na sapeue? Peujeulaih. Nyan jih. Bak agama pantang na ruweueng. Habéh awak nyoe. Pantang na ruweueng. Nah ya? Kan? Doa jangan terlalu panjang. Dah. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Ibu Bapak. Malam nyan Abdul Muttalib berada di dalam Ka'bah. Aminah tinggal sendirian di rumah. Hana ngon Aminah watèe nyan di rumoh. Alèh sengaja mungkin Allah geupeutinggai Aminah nyan sidroe di rumoh. Di pertengahan malam, kakak ibu dan tuan ban bandum. Bak watèe nyan Aminah hana susah lé nyan. Malaikat Jibril bolak-balik kepada Aminah. Sampai-sampai geutron malaikat Jibril watée nyan, geutanyong bak Aminah, "Assalamualaiki ya Aminah." "Waalaikumsalam, waalaikumsalam Jibril." "Na susah gata Aminah?" "Hana Jibril." "Meunyoe susah gata Aminah, nyoe tabaca Aminah." Na geujok doa lé malaikat Jibril, dan doa ini ada dalam kitab Al-Barzanji. Peue geukheun? "U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Nyan doa untuk bék susah watée meulahé. "U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Sebab nyang peususah tanyoe nyan watée meulahé nyan kakak ibu dan bandum, Ummu Sabiyan. Nyan pat na ureuëng meulahé kana jih nan. Nyoe Ummu Sabiyan nyang sasah ngon até nyoe. Mati ka deuh, mati ka deuh, mati ka deuh, mati ka deuh, ka kalon, ka deuh, ka kalon, ka deuh meulahé, ka deuh, ka kalon, sakét sampoe, ka kalon, ka kalon. Meususah nyoe. Susah. Jadi untuk bék susah, bék didaya beugeujaga deungon Allah kiban. Tameulakée lindong bak Allah Taala daripada tipu daya, daripada yang mempunyai hasad, yaitu soe? Ummu Sabiyan. "U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Dalam kitab Al-Barzanji na. Untuk tanyong bak gurée-gurée tanyoe inoe. Insya Allah na. Mai lôn pajam aku apa-apa awak nyoe inoe. Nyoe masalah lahé Nabi enteuk. Dah ya? Jadi ka, kemudian ibu bapak, bak watée nyan, geukheun lé Aminah kalau dalam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam nyan, bak malam 12 Rabiul Awal nyan hantom lôn rasa batin lôn seumangat nyan. Siumu udeb lôn. Tenang batin Aminah. Luar biasa. Bahkan bak watée nyan ibu bapak watée geukalon lé Aminah watée, geukalon lé Aminah watée, Allah buka hijab pandangan Aminah. Bintéh hana deuh sampai pandangan Aminah ke negeri Syam. Inan teuh deuh geukalon lé Aminah. Watée geukalon watée lé Aminah, geukalon buleuen-buleuen malam 12 perlahan-lahan terbelah menjadi dua. Maka meunyoe lam riwayat nyan geukheun abang, buleuen nyan seulama jeuet dua goe teuplah. Dua goe teuplah. Malam lahé Nabi sigoe, bak uroe Nabi menampakkan mukjizatnya sekali, peutamong sapai neuen siblah, peutamong sapai wie siblah. Dua goe teuplah buleuen. Bak teuplah buleuen kemudian lé nyan dikelilingi oleh bintang cantik luar biasa. Bak watée nyoe keu ibu bapak tuan ban bandum. Cicém, sampai keu Aminah meunoe. Ditamong cicém dalam rumoh lôn, cantiknya luar biasa. Jak kipah-kipah sayeuep jih bak tuboh lôn. Hana lôn teupeue peue cicém. Lagak cantik, tak pernah kutengok burung secantik itu. Tamong cicém lam rumoh, jak kipah-kipah sayeuep, nyang gadôh lé nyan, meugantoe lé nyang laén. Luar biasa kalau tapeuhaloh-haloh bang, ya, tapeuhayal-hayal, lagée lam filem. Tapi kon filem nyoe biet-biet. Itamong lé cicém jak kipah lé saboh keulompok teubiet lé, kemudian tamong lé cicém laén lom. Cicém nyang hantom geukalon dub nan lagak cicém. Kon tek-tek. Kon tulo. Ma cicém peue cit teungku, bapak ku teupeue, meu Aminah hana geuteupeue, lôn peue lom. Hantom lôn kalon cicém seulagak nyan. Makin sigoe kipah, makin tenang batin Aminah, makin kipah, makin tenang batin Aminah. Duduklah Aminah di sisi tempat tidur ketika itu. Bak watée nyoe keu ibu bapak, Allah hadirkan empat orang bidan istimewa untuk menyambut kelahiran baginda Nabi. Yang pertama, soe geupeuteubiet lé Allah Taala? Sebab lam riwayat nyoe bidan Nabi peuet. Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kalau tabaca dalam kitab Al-Barzanji, bidan Nabi dua, Siti Sarah, Siti Asiah, ngon Siti Maryam. Tapi inoe peuet, Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, Siti Maryam. Ha, meunan. Jadi ka, teubiet. Yang pertama keluar Siti Hawa. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam." "Tatusoe Aminah?" "Hana, lôn nyoe Hawa Aminah, ibunda mak manusia nyang na lam bumoe nyoe Aminah." "Oh, nek wa, nek wa ku. Berbahagialah engkau wahai Aminah. Rahimmu dipakai oleh Allah untuk mengandung Sayyidul Alamin, Khatamun Nabiyyin. Hana ureuëng inong nyang paleng mulia dalam donya nyoe Aminah seulaén gata Aminah. Meunyoe tapeusapat ureuëng inong mula pertama lôn geuciptakan lé Allah sampai kiamat terjadi, maka engkaulah ratunya Aminah." "Alhamdulillah, makasih nek wa." "Sama-sama," kheun nek wa. Duek nek wa bak binéh blah noe. Binéh neuen, sampéng neuen, Aminah. Sampéng neuen. Kemudian teubiet lom Siti Sarah. Siti Sarah tu peurumoh Nabi Ibrahim. Peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon peurumoh Nabi Ibrahim nyang jeuet keu bidan Nabi? Padahai kon na peurumoh Nabi nyang laén. Zulaikha peurumoh Nabi Yusuf, ada Sarah, apa namanya, Rahmah peurumoh Nabi Ayub. Na, pakon jeuet Siti Sarah that nyang jeuet keu bidan Nabi? Dua alasannya. Pertama, karena Siti Sarah, karena Nabi Muhammad nyoe keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, karena ureuëng inong watée nyan nyang paleng sayang keu lakoe tok Siti Sarah. Na ureuëng inong laén nyang sayang, tapi tak melebihi sayang Siti Sarah kepada Nabi Ibrahim. Ét na sayang Siti Sarah kepada Nabi Ibrahim, Teungku, kepada lakoe geuh nyan? Iteun até Siti Sarah, geuteun até Siti Sarah geuyue meukawen lakoe gobnyan saboh teuk. Itanyoe ék tadi, ha? Ada mendengar, ha? Itanyoe bék tayue, bék tayue lakoe meukawen. Tadeungoe angén lakoe rencana keuneuk meukawen, aka ta-ta mundok i rumoh. Jiwoe lakoe, kawen ju, kawen ju, nyang meukaleueng kukoh mandum. Ya kan? Tapi Siti Sarah duek ngon Nabi Ibrahim. Bang Him, nubata tanyoe. Ngon Sarah, bang meukawen, bang. Pakon Sarah? Hana pakon, bang, nyoe lôn ikhlas karena Allah, bang, bang meukawen. Ibang peureulée aneuk, bang, untuk menyambut tongkat estafet abang sebagai nabi di kemudian hari. Bang meukawen. Ilôn jeuet kah mantong gata mantong inong lôn Sarah, kaseb gata mantong inong lôn. Bék meukawen. Sarah, han lôn meukawen. Bang Him meukawen. Aku paksa. Sarah meukawen. Kheun lé Nabi Ibrahim, "Kalau memang kau ikhlas karena Allah memerintahkan saya untuk menikah Sarah, kau yang carikan wanita untuk saya." Oke. Geumita lé Siti Sarah, meurumpok Siti Hajar. "Hajar, alôn makcik. Ikah ka tem meukawen ngon lakoe makcik?" "Meukawen kiban makcik?" "Meukawen biet-biet, meukawen pura-pura masin agak." Man ujeuen nam. Ha, minah ju. Wih lah. Iji lam kawan ramé bék pakai payong. Bak kompoi laén, i payong nyoe ateueh gob. Beudôh jeuet ka. Nyang hana teumpat rundui, nyang hana ho duek lé, cok tas, cok ija, beurangkat jeuet. Bék basah, sayang nyoe. Ha, geuh nyan. Bah keuh tinggai kamoe-kamoe dong inong padit nyoe. Ha, geuh nyan. Ya, jadi beudôh lah. Demam tengok, demam, demam. Sakét. Ya, beudôh ya. Oh, ujeuen no. Ujeuen no. Oh, ujeuen. Oh, ujeuen. Ujeuen. Iya, betul. Ya, beudôh aja. Dah, hanya nyang hana-hana beudôh, na lé. Nyang hana beudôh. Ka tem meukawen ngon lakoe lôn Sarah, man jeuet bak makcik lôn meukawen ngon lakoe makcik, meunyoe hana jeuet bak lôn hana kupakat kah. Ma makcik kiban? Dua-dua tanyoe inan. Gogo sapo tanyoe. Enteuk kon teugogo Bang Him woe rumoh kah, gogo Him. Gogo rumoh kah, gogo rumoh kah. Dua-dua tanyoe na habéh ya. Dua dah. Jeuet cit. Mam nyoe lagèe nyan ka jeuet makcik. Pajan makcik? Jinoe. Mak jinoe ju. Jak. Ka beukawén. Yang tukang rias pengantin Siti Sarah, Siti Hajar siapa? Siti Sarah. Gobnyan nyang tukang peukeumah, gobnyan nyang tukang meusolek kan, tukang rias pengantin. Inan keuh mula pertama ibu bapak ureueng inong pakai subang. Pakon? Geupeupakèk subang watèe nyan lé Siti Sarah bak Siti Hajar. Siti Hajar, Siti Sarah hana subang. Tapi geucok lé Siti Hajar subang, lé Siti Sarah geupeupakèk bak Siti Sarah. Keupeue? Supaya lagak. Ha, pakai subang ni Sarah biar cantik kalau ditengok Bang Him di kamar nanti. Ha, tu pakai, pakai, pakai. Ha, gini. Padahai subang nyoe keupeue keu ureueng inong hana peureulèe. Ureueng inong pakai jilbab, keupeue subang? Ternyata subang nyoe kakak, adék, makcik, untuk supaya lagak awak nyoe geukalon lé lakoe watèe lam kama. Bèk pukong lagèe iték ie. Ha, geuh nyan. Lagèe ulèe jumbo sangkuriang nyan. Geuh nyan ni, lagak awak nyoe deuh. Ha, geuh nyan, kan pakai subang. Itanyoe nyang lé tapakai subang, jinoe ka abéh ipeubloe lé ayah neumik. Ci, kan, geuh nyan. Dari dara tanyoe dia pakai subang, dia dak meukawen ni ngon subang habéh. Rok jinoe hana bayeue. Nyoe ramé dah lakoe-lakoe nyang meusangkot jilamé ngon inong. Rok jinoe lé bayeue kan? Na apa na? Ha, hanya bapak-bapak beuingat. Nyoe teuga ujeuen. Beudôh ju, beudôh ju kan? Beudôh ju. Ilôn pih, sebab meunyoe teukeudi keu jeuet lôn tron lam ujeuen keunong mikrofon nyoe ié, lam ujeuen lôn pidato lagi. Ma mikrofon nyoe han jeuet keunong ié, ma untông jih. Oke, hatu ni. Ba beudôh ju kan? Pakat ju aneuk-aneuk jak woe, pakat ju, pakat. Tinggai nang meudua aneuk ka tadi. Lagi majlis taklim nang ramai nang. Geu ujeuen. Udah dia. Tengok lagi nyoe dah pidato bagi untung ya Allah ya Karim. Ha, cuba lé, cuba lé. Dandang ipirang ujeuen nyoe hana ipiôh jih, piôh dah nyoe tu. Dandang nyan jih lé. Nyang woe-woe jih lé, nyoe tanyoe dong ka ibu bapak ya, nyang na lam ului. Gini. Ka, teubiet Siti Sarah. Kemudian duduk Siti Sarah di samping wie Aminah. Kemudian hana trép lé nyan teubiet Siti Asiah. Siti Asiah. Siti Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Peurumoh Fir'aun. Walaupun Asiah nyan istri Fir'aun, tapi selama hidup Asiah sekalipun tak pernah dapat disentuh oleh Fir'aun laknatillah alaih. Pakon hana icukéh Asiah Teungku? Meunoe. Fir'aun nyoe kakak ibu kon saboh inong i. Fir'aun kon saboh inong i. Le inong Fir'aun na. Meunyoe ijak lam gampông toh nyang lagak mata Fir'aun nyan inong jih. Walaupun ka na lakoe. Nyan tinggai ucok pengawal i. Nyan inong nyang kukandang bunoe cok. Keu inong lôn. Lakoe jih, lakoe i péh dua bintéh nyan. Inong i cok. Ya, ramé peurumoh Fir'aun, inong Fir'aun ramé. Kon saboh kama, ribuan, ribuan. Dubnan dipeusaho mandum. Nyang lagak-lagak lam gampông keu jih mandum. Manganco dah Fir'aun buet i. Nyang model-model nyan jinoe, nyang keu nyan seutôt. Han jeuet ikalon nyang jeureunéh. Nah, ya. Ya, ya. Jadi, dari deretan kamar, dari deretan istri-istri Fir'aun, nyang hantom disentuh nyan keu Siti Asiah. Pakon hantom disentuh? Dijaga oleh Allah, geujaga oleh Allah Siti Asiah. Cara geujaga jih kiban? Watée Fir'aun ditamong lam kama Siti Asiah, Allah tutup pandangan Fir'aun untuk menengok Siti Asiah. Hana deuh ikalon lé Fir'aun Siti Asiah. Ma watée hana deuh ikalon lé Fir'aun Siti Asiah, Teungku, meumeugadôh teuh Fir'aun, ho Siti Asiah, geugantoe lé Allah Asiah laén. Asiah rakitan na ni. Dari syaitan. Syaitan, tapi rupa lagée Asiah bak mata Fir'aun. Ureuëng nyoe ka pungo keu inong, syaitan inong deuh. Kalon tanyoe, bang. Meunyoe tanyoe pungo keu inong, tukok u inong deuh. Tukok u inong deuh. Fir'aun, ada lagi nyan? Peugah. Dah ya? Até tamong keunan Fir'aun, Asiah nyoe aséng geuibadah dalam mihrab. Dan ibadah kadang geuibadah, ibadah, ibadah. Fir'aun nyang keu ngon Asiah syaitan nyan, maka lam saboh riwayat geupeugah, simalam Fir'aun iéh ngon Asiah nyoe, 44 uroe Fir'aun nyan deumam sijuek. Ma ngon syaitan taéh han deumam sijuek nyoe. Meungon inong tanyoe nyang jareueng mat nyoe putôh jih peue nyang na. Nah, kan? Ya. Dah. Jadi Fir'aun watée keuneuk tamong lam kama Asiah, teutap meupikiran ni. Kutamong peubék, kutamong peubék, kutamong peubék. Meunyoe kutamong keunoe 44 uroe ka pasti. Bagi bak inong laén dong. Jadi Asiah tak dibiarkan di sana. Maka ureuëng yang berhasil menyembunyikan imannya di dalam kerajaan Fir'aun, dua, Asiah dan Siti, dan apa namanya? Masyitah. Siti Masyitah dan Asiah. Ha, gini. Cuman Masyitah dapat ketahuan, kemudian ketahuan dibunuh oleh Fir'aun laknatillah alaih. Siti Asiah sampai maté Fir'aun. Awai maté Fir'aun ngon Siti Asiah. Ha, nah, nah. Nah, yan. Jadi Siti Asiah nyan, ibu bapak, duduklah Siti Asiah di belakang Siti Aminah. Teubiet nyang terakhir, geukheun lé Aminah, nyang terakhir nyoe keuh nyang paleng lagak. Wanginya luar biasa, cahayanya begitu terang. So, nyang terakhir, Siti Maryam, ibunda Nabi Isa alaihissalam. Duduklah ketika itu Siti Maryam di depan. Watée nyoe keu ibu bapak, detik-detik Nabi ingin dilahirkan oleh ibunda Nabi tanyoe nyang mulia, baru geupeutoe awak nyoe keu. Nyang Siti Hawa geupeudempet bak Siti Aminah, Siti Sarah peudempet, nyang di likot juga geupeutoe bak badan Aminah, nyang dikeue pun mendekat ketika itu. Bak watée nyoe keu geupeuubah badan Aminah u likot, geusambot watée nyan lé Siti Asiah, bak watée nyoe keu tubuh Aminah itu dibalut dengan cahaya. Aminah kakak hana geuteupeue pajan lahé Nabi. Dubnoe geujaga Aminah lé Allah Taala. Dalam geubalot tuboh Aminah dalam cahaya nyoe keuh proses pembedahan bedah sesar ketika itu berlaku. Lam dibalot tuboh Aminah watée nyan sampai geukheun lé Aminah, "Ketika aneuk lôn keuneuk lahé, tuboh lôn dibalot dengan cahaya, hana deuh lé lôn kalon Siti Maryam, hana deuh lôn kalon Siti Sarah, Siti Asiah, Siti Hawa, hana deuh lôn kalon lé. Pakon? Karena lôn dalam cahaya watée nyan. Lagée nyan gadôh cahaya daripada tuboh lôn. Lôn kalon bak watée nyan aneuk lôn kana di sampéng neuen ulôn, terbadung dengan sutra yang putih, diletakkan sutra yang hijau dalam keadaan bersujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas." Angkat jaroe tunyok watée. Ah, geuh nyan. Kalau geukheun dalam kitab An-Naba'ul Kubra alal Alam, Nabi tanyoe lahé sujud. Dalam keadaan sujud. Kalau tabaca dalam kitab Al-Barzanji, Nabi tanyoe lahé meugom, meugom. Jaroe kemudian bak sutra yang hijau, kepala menengadah ke atas. Na nyang peugah Nabi tanyoe lahé meugom, na nyang peugah sujud. Toh nyang beutôi? Ban dua beutôi, sebab tanyoe hana inan watée nyan. Meunyoe na tanyoe mangat takalon. Kadang sujud ilée nyan gom, kadang gom ilée nyan sujud pada doa tanyoe, na tanyoe inan. Geutanyoe bék ata tanyoe tan, ata gob han tadeungoe. Ata gob han tapatéh, ata tanyoe tan. Mana peue ah? Enggak ah. Nah, ka? Ucapan pertama bunoe, "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Akhirnya, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dah nyan, nyangka. Nabi adalah salah seorang anak yang baru lahir yang dapat berbicara. Sebab pakon? Sigohlom Nabi mantong na cit aneuk-aneuk, aneuk-aneuk miet nyang ban lahé bisa marit. Nabi Musa, Nabi Isa alaihissalam bisa berbicara. Ashabul Hudud bisa berbicara. Saksi Nabi Yusuf bisa berbicara. Masih kecil bisa berbicara. Kemudian lheueh nyan ibu bapak, sahabat Juraij yang bernama Jarjis, itu pun juga bisa berbicara semenjak ketika beliau lahir. Jarjis nyoe sahabat Juraij. Juraij nyoe sidroe aneuk muda yang begitu tampan, tapi taat kepada Tuhan. Nyoe aneuk-aneuk muda, bang. Itanyoe na majelis taklim tiep malam minggu. Hadir, berusahalah kita menjadi anak muda yang taat. Jadi, Juraij nyoe sabe ibadah, sabe ibadah. Jareueng gobnyan geuduek bak keudè kupi kalau istilah tanyoe jinoe. Jak meu'en-meu'en ulèe lé hana pernah, kemudian jak meu'en keudè ulam nyoe hana. Pokok jih hana. Ibadah, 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 ibadah dan ibadah. Bak saboh uroe ibu bapak Juraij nyoe minta izin kepada ibunya, "Mak, lôn peugèt teumpat laén teumpat lôn ibadah jeuet, Mak?" "Oh, jeuet neuk." "Pat kapeugèt?" "Lam lampôh arwah nyoe ayah hai deh, Mak, lôn peugöt." "Jeuet?" "Jeuet." "Kapeugöt meutuwah?" "Peugöt." Peugöt keuh watèe nyan dari tanah liat. Dari tanah liat. Dibikinnya seperti pondok di tanah liat, meukurong lagèe umpung mirik dah. Tapi ateueh tanoh, geupeugöt khusus untuk gobnyan ibadah dong. Peugèt mon, teumpat tueng seumayang, kemudian peugöt pondok. Teumpat ibadah dong. Jadi ka, inan keuh ibadah Juraij, hana woe-woe u rumoh. Dubnan yakin ibadah. Siang harinya berpuasa, di malam harinya zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana piôh-piôh. Bak saboh uroe kakak lôn tuan ban bandum Juraij didatangi oleh ibunya. Ka padit uroe hana woe watèe nyan, geujak kalon jak saweue lé mak. Trok keunan bak binéh lampôh, trok keunan bak binéh teumpat ibadah, geukheun lé mak bak Juraij, "Juraij, mak di luwa neuk, kabuka pintoe mak keuneuk tamong siat." Watèe geuhôi Juraij nyoe, Juraij teungoh seumayang. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim. Juraij, inan keuh Juraij lam até jih meubatin ketika itu, "Ya Allah, Mak lôn peuseumayang lôn, seumayang lôn peu mak lôn, mak lôn peuseumayang lôn, seumayang mak, meunyoe kupeuôt mak, hanco seumayang. Meunyoe kuseumayang teuh, u até mak nyang toh. Ah, bah kuseumayang mantong aju. Seumayang. Akhirnya mak nyoe bunoe karena hana diseuôt lé Juraij, woe. Singoh balek lom. Juraij. Hana diseuôt cit lé Juraij karena Juraij teungoh seumayang. Woe lom mak. Kemudian lheueh nyan lusa balek lom. Lhèe goe. Nak, ka lhèe uroe mak jak bak kah neuk ka seuôt narit mak. Juraij teungoh seumayang cit. Inan keuh watèe nyan mak ketika itu menghiba weueh até. Ya Allah, lhèe uroe lôn jak seutôt aneuk lôn, ya Allah. Lapan sikureueng buleuen 10 uroe lôn kandong, ya Allah. Hana teuingat jih aneuk lôn keunan, ya Allah. Tapi peue watèe lôn jak lagèe nyoe ka lhèe uroe lôn jak, bèk an diteubiet haba lôn hana diseuôt. Ya Allah, neupeudeuh bak Juraij bahwa lôn adalah mak jih. Nyan mantong keu lé mak. Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum, walaupun tanyoe malém deh, walaupun tanyoe sidroe teungku, meunyoe mak ka weueh até bak tanyoe pempong udép seulama-lama. Yakin keu awak nyoe. Mak bèk sagai-sagai peuweueh até. Bèk sagai-sagai. Adak beukaya udép tanyoe han pernah tenang batin kita kalau orang tua kita weueh até bak tanyoe. Ingat ya. Nyoe ahli ibadah. Ureueng toe ngon Tuhan. Peuweueh até mak. Sebagai mak, mak watèe nyan hana geuseuôt, entah kon geusipak mak. Hana geuseuôt. Narit mak. Ya Allah, neupeudeuh bukti bak Juraij, ya Allah, bahwa lôn nyoe mak Juraij. Akhirnya ibu bapak pulanglah ibu ini. Keesokan harinya tak balik lagi. Ka. Uroe demi uroe, buleuen meugantoe buleuen, watèe nyan kakak abang droe ban bandum. Itu ketaatan Juraij semakin meningkat. Kemudian doa-doa Juraij geuteurimong lé Allah Taala. Jadi tersebarlah berita ketika itu bahwa Juraij nyoe ureueng keuramat, anak muda keuramat yang taat bak Tuhan. Soe mantong nyang lakèe doa bak Juraij diteurimong lé Allah Taala. Ureueng hana aneuk ka 15 thon jak bak Juraij. Lheueh meudoa Juraij sibuleuen na ju. Maksudnya kon lahé ju. Masih buleuen pajan meurayeuk. Nya, kemudian ureueng meugadôh jak bak Juraij iwoe keudroe. Itinggai di lakoe, doa lé Juraij, lakoe-lakoe iwoe, ngon inong muda iwoe sigoe. Nah, geuh nyan, pokok jih iwoe. Meunan kan? Tersebar berita Juraij. Memang mantap Juraij. Bak peukan-peukan haba Juraij. Bak peukan-peukan gob keumarit-marit tentang Juraij. Bak keudè-keudè tentang Juraij, memang saleh sekali, taat sekali, luar biasa. Watèe teungoh peugah-peugah, watèe nyan kakak abang droe ban bandum tentang kelebihan Juraij, tentang kelebihan Juraij. Inan keuh ada seorang wanita, sidroe ureueng inong, cantik, tapi sayang, hatinya tak secantik rupa yang Allah titipkan kepadanya. Ipeugah bak awak nyan peue? Awak kah Juraij, Juraij, Juraij. Pat nyang ka hebat bak Juraij nyan? Juraij nyan teuga di ibadah nyoe gohlom meurumpok ngon lôn. Apabila kunampakkan wajah cantikku kepadanya, kuyakin ibadahnya akan kalah. Kheun lé awak gampông watèe nyan, "Ai nong, bèk ka peugah kong-kong dah. Meunyoe kamoe, oh, galak kamoe gohlom kah. Meunyoe Juraij, oh, han. Meunyoe model-model kah pat galak ai. Meunyoe model-model kamoe, oh, kamoe gohlom kah, galak kamoe. Kamoe." Kheun lé inong nyoe, nyoe tak tanda, boh tak tanda. Kupeudaya Juraij, tak tanda, tak tanda. Kupeudaya jih peuhan. Beudôh inong nyoe bunoe ibu bapak jak rayu Juraij. Jitamong lam teumpat ibadah Juraij. Juraij teungoh zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bang Riz. Aneuk sebut, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Boleh saya masuk? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyoe kutamong ju, Bu. La ilaha illallah. La, Juraij hana peduli. Lagèe nyan tamong duek bak binéh Juraij inan, marit-marit di sampéng Juraij. Juraij tetap berzikir kepada Allah. Akhirnya ibu bapak karena hana dipeduli lé Juraij, maaf, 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 nyoe ka kuto bi ulôn peugah haba. Sampai meusiurat beuneung hana tinggai bak tuboh inong nyan. Bak didaya Juraij. Tapi Juraij hana meubiôk teudaya. Kalau lé Juraij, Allah. Jak bak keunoe, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan Juraij, bang, meunyoe tanyoe, la ilaha illallah je. Macam-macam keunan. Juraij geukalon ho laén. Akhirnya perempuan ini gagal menggoda Juraij. Malée bak ureuëng gampông. Jicok pakaian, jiteubiet. Meurumpok ngon ureuëng rabe kaméng. Ngon ureuëng rabe kaméng. Mau ureueng kafé kameng, nang tanyoe kameng ikalon, ikalon manyang gét buet. Ayolah bang, ikheun ni. Ayolah, ikheun ni. Ka, berbuatlah maksiat mereka berdua. Akhirnya mengandung inong nyan. Mengandung. Meunan lahé aneuk nyan, jimé lé inong nyan lam peukan. Nyoe keuh nyoe aneuk Juraid, nyoe keuh nyoe aneuk Juraid, nyoe keuh nyoe aneuk Juraid. Ha, gét nyan. Ureueng peukan meubeungèh teuh, ureueng peukan kon simban-simban dak inan. Kon timang-timang dak ureueng peukan ah. Ureueng cit bagah-bagah beungèh dong. Juraid nyan akai meujahanam padahai. Bak tanyoe meutopeng, oh, ibadat-ibadat ka lahé aneuk hana gét saboh bak jih. Hana bisa. Mandum aneuk-aneuk muda mandum pakat jak bak rumoh Juraid. Minta pertanggungjawaban. Sayang tanyoe inong oh. Oke. Beurangkat rumoh Juraid. Trok keunan cit na lam kawan na meu'en hambo kone. Hana lé teumanyong nyan. Haya aju. Bulu bung. Ma rumoh dari tanoh rata peulaku lé awak nyan. Juraid keuneuk beudôh mat bak keulipek bajèe. Wong haja. Ibadat ratib deungon, ha. Akai ngon akai ibri Juraid, ha. Peusalah lôn bang bing tampa lé awak sigoe. Teugulé Juraid inan. Geuh nyan sipak sigoe-goe sapo sipak. Meudarah-darah Juraid. Akhirnya ibu bapak ikeuneuk poh Juraid dengan balok yang besar. Inan keuh geuangkat tagoe Juraid. Bang, pak, peusalah lôn sehingga lagèe nyoe awak nyoe inanya lôn. Peusalah katanyong lom. Pura-pura ka meuratib aneuk lahé laju-laju. Aneuk peue keuneuk jadi? Nyan kalon aneuk kah ka lahé nyan. Topeng dah. Ratib meukasak-kapui. Akai likot lagèe akai iblih kah. Geukeubeudôh Juraid watèe nyan kheun bak awak nyoe, "Pak, abang-abang ban bandum, nyoe dak kumeusumpah laôt darat meunyoe lôn peugah nyoe kon aneuk lôn hana awak nyoe patéh." Jadi kiban cit lagèe nyoe tong. Bi watèe lôn 5 minèt lôn seumayang, enteuk tatanyong bak aneuk nyoe soe ayah. Kon kai patéh lé awak nyoe. Juraid cit ureueng keuramat. Akhé jok watèe 5 minèt lé tueng seumayang, seumayang teuh Juraid. Doa bak Allah Taala, "Ya Allah Tuhanku, tulông lôn ya Allah, jra dan lôn peulaku lé awak nyoe ya Allah. Buet kon buet lôn ateueh lôn ipeutrôn ya Allah." Lôn meudoa. Kheun lé Juraid, "Amé keunoe aneuk. Mé keunoe. Mé ju." Mantong ubit. Geubuka bajèe lé Juraid, dibuka bajèe, geubuka watèe nyan bajèe aneuk miet nyoe lé Juraid, geuteugon keu pusat aneuk miet nyan. Kheun lé Juraid keu nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ghulam, qul man abun. Neuk. Ka peugah lé soe ayah kah, jra dak lôn gara-gara kah. Teumpat-teumpat tinggai lôn hanco, jra dak lôn. Lôn kuah han asoe han lahé kah lôn nyang hanco. Teubeutôi soe ayah kah. Dia ka peugah tiga. Iseuôt lé aneuk manyak nyan. Mantong mira. Peue ikheun lé aneuk nyan? Ayah lôn awak rabé kaméng nyang di gampông Pulan. Ikheun lé Juraid, ikalon watèe nyan bak awak nyan lé Juraid. Ah, oh, kolot, oh, kolot, oh, aneuk lôn. Awak nyan keu meu'en poh-poh nong, ju, nyoe ka lagèe nyoe, peue. Sujud awaknya pada Juraid meminta maaf. Yang akhirnya ketika itu awaknya meugumpôi untuk digantoe rumoh Juraid menjadi geubangun daripada emas. Tapi Juraid menolaknya. Hana peue, bang. Peugét rumoh lôn lagèe sot mantong ngon tanah liat. Mangat lôn lagèe nyan. Lakèe meu'ah teungku, lakèe meu'ah abu, lakèe meu'ah abi, lakèe meu'ah abon, lakèe nyan tapak lé tiga goe sapo teuka buah. Ureueng gampông. Tanyoe nyang keu lagèe nyan deh. Eunteuk tapike tiga kon. Nyang tapak tapeutron ju ilèe. Jadi ka lôn peumeu'ah, awak nyoe pih salah paham. Ka jeuet. Nyoe pakon kejadian ini terjadi? Ulah karena Juraij dipuweuh até mak Juraij. Geuh nyan. Maka mak nyoe hana peue, hana peue nyang bayang. Maka nyang keuneuk tapeugah inoe kon nyan, aneuk saksi ataukah teman Juraij yang bernama Jarjis nyoe, dia bisa berbicara, yaitu sejak masih kecil. Dah. Meunan ka lahé Nabi nyoe, singkat cerita ibu bapak, sabab kon peulaén nyoe pih ujeuen jiwoe, ujeuen jiwoe. Daripada sakét manteuk. Barulah diangkat Nabi oleh malaikat Jibril. Meunoe, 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 meunoe. Nyoe kon kujép tau. Pada kujép pakon jak talu nyoe. Kena kujép. Nyoe. Geuangkat lé malaikat Jibril. Orang pertama mengangkat Nabi Jibril. Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatul lil alamin. Barô geujok Nabi bak mak Nabi tanyoe. Nek Nabi mantong di dalam Ka'bah. Baru diberikan bak mak Nabi. Yang akhirnya ibu bapak dan tuan ban bandum, ketika itu ada utusan dari rumah Aminah untuk memberitahukan kepada Abdul Muttalib bahwa cucunya telah lahir. Geujak bak Aminah watée nyan geuplueng. Lari-lari kecil ketika itu Abdul Muttalib untuk pulang ke rumah Aminah di kampung Irash, toe ngon kota Mekah, cit lam kota Mekah nyan. Kemudian geucok keu Nabi tanyoe. Geucom watée nyan oleh Abdul Muttalib. Geucom. Meunan geucom Nabi lé Abdul Muttalib, diteubiet su Abdul Muttalib watée nyan peue? Bée cucoe lôn nyoe tak ada wangian yang dapat mengalahkan baunya. Wangian yang na di kota Mekah yang bermerek kalah dengan bau baginda Rasulullah. Luar biasa bée Rasulullah. Sampai bée nyan ibu bapak cahaya Nabi sampai ke negeri Syam. Baunya ke seluruh kota Mekah itu tercium. Geupangke meutuwah that cucoe lôn. Geucok keu Nabi tanyoe watée nyan ibu bapak, geumé u dalam Ka'bah. Nabi pun geupeutamu lam Ka'bah nyan. Geumenyatkan doa kepada Allah, geupujoe watée nyan Allah Taala. Kemudian barô keuh Abdul Muttalib geupeukeulileng Ka'bah watée nyan untuk dibawanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeutawaf. Tangan nyan geubaca, "Shalla alaikallahu ya Adnani." Kon na? "Ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Nyan lam janji nyan na. Ngon nyan geupeudoe-doe Nabi tanyoe. Abdul Muttalib watée geumé Nabi geupeutawaf, patong nyang na bak binéh Ka'bah, 360 boh patong, hancur luluh berantakan. Jeuet keu abée. Jeuet keu anoe. Watée geumé Nabi saboh-saboh patong itron-itron, laju-laju lewat Nabi patong itron. Nyoe salah lôn teuma, anteuk latihan Muttalib nyoe, habéh patong awak nyoe. Habéh keulileng, habéh patong keulileng nyan. Tinggai dua boh patong watée nyan nyang paleng rayeuk, Uzza dan Lata. Uzza dan Lata. Nyoe keuh nyoe patéh nyang paleng rayeuk, ibu bapak. Pakon nyang Uzza dan Lata nyan teungku hana hanco? Nabi tanyoe geuutus keu peurmukaan bumoe nyoe kon untuk peuhanco patong. Tapi peucit untuk peubeutôi akidah ureuëng nyang seumah patong. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyan kai lé. Nyan kai. Kemudian lé geupeukeulileng, geupuwoe Nabi keudeh bak Aminah. Aminah, Abu Lahab watée nyan geuteupeue cit. Iteupeue cit lé Abu Lahab. Sebab ibitée lé Suwaibah. Sebab Nabi nyoe menyusui pada ibunda Nabi cuma beberapa hari saja. Lheueh nyan Nabi disusui oleh Suwaibah Aslamiyah. Ka jeuet keu adat di kota Mekah watée nyan, peususu aneuëk bak ureuëng laén supaya anak itu cerdas. Itanyoe meunyoe hana izin lakoe tapeususu aneuëk hanjeuet. Nyan, bèk tapeususu-susu ju aneuëk gob. Meunyoe jeuet jih keu aneuëk susu, keu aneuëk seuridha ngon tanyoe, ngon aneuëk tanyoe jih hanjeuet meukawen lé singoh. Kena cit ganteng. Aneuëk tanyoe galak keu jih. Ka lheueh mai Muhammad tanyoe. Hanjeuet lé singoh. Makanya hana bisa barang gaha peususu aneuëk. Idéh adat di Jazirah Arab cit peususu-susu aneuëk. Peumom-mom aneuëk bak ureuëng laén supaya cerdas. Mé bak perdesaan. Maka Nabi pertama disusui oleh ibunda Nabi cuma beberapa hari saja. Yang disusui oleh Suwaibah Aslamiyah. So Suwaibah Aslamiyah, budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab. Pakon geupeumerdeka, ipeumerdeka lé Abu Lahab? Karena gembira Suwaibah watée nyan dipeugah bak Abu Lahab bahwa Nabi tanyoe ka lahé. Bang Hab, nyoe gata tanyoe. Aneuëk kumun gata ka lahé. Aneuëk Aminah. Meunyoe beutôi ka peugah Suwaibah, kupeumerdeka kah, dub nan seunang. Maka jih bu, seunang Abu Lahab ngon lahé Nabi, tiep malam Jumaat, Abu Lahab nyan geupeupré azeub lé Allah Taala, geupeukureueng maksud jih, geupeukureueng azeub, geupeupré. Tinggai saboh azeub, tiep malam Senin, tinggai saboh teuk azeub bak Abu Lahab. Peue azeub saboh nyan tinggai? Tinggai malam Senin, nyoe malam nyoe peue? Minggu tu meh. Hana paih langkah Abu Lahab nyoe. Malam singoh. Malam singoh, Abu Lahab saboh sagai siksaan bagi Abu Lahab. Peue? Geupeusok seulop lé malaikat. Seulop. Seulop nuraka. Watée geupeusok sulop nyan, utak ju muka lilée. Nyang keu nyan, nyan abéh kureueng kan? Nyan abéh kureueng malam Minggu, malam Senin lagée nyan. Mam nyan malam Selasa hom. Mam nyan lagée biasa lah, na doa dia. Geupeusok sulop, utak ju muka lilée, dub nan seuuem sulop. Dub nan seuuem sulop. Nyan keu nyan tinggai saboh. Ha, singoh gata kalon nyang meurumpok deungon Abu Lahab. Talakée bak Allah bék. Dak jeuet tameulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, bék an meusaho ngon Abu Lahab, dak jeuet beuteutangga Abu Lahab, bék jeuet tanyoe." Hai tatanggong adeueb inan. Hai tatanggong. Nyoe dua uroe tanyoe kiamat. Dua uroe teuk tanyoe itôn dajeue. Nyoe beuingat-ingat kakak droe mandum. Ingat-ingat. Tameulakée bak Allah dak jeuet ngon dajeue bék meurumpok tanyoe. Amin. Meunyoe meurumpok tanyoe ngon dajeue bang kon awak nyoe lôn nasi yakin lôn kadang hana seulamat tanyoe. Uroe teuseutôt dajeue meunyoe ék-ék noe iman tanyoe. Watée tanyoe teungoh deuk ipeuburutoh gunong ruti, dijok ruti, dijok makanan watée nyan, digadaikan iman kita dengan makanan. Meunyoe lagée nyoe keuadaan tanyoe jinoe kakak, hom keu talakée bak Allah bék, tapi meunyoe oh keu, yakin lôn tatinggai iman tanyoe demi makanan. Yakin lôn. Bak pakon, takalon jinoe kon ngon dajeue meurumpok, ngon calék meurumpok. Ngon calék. Tuwoe tanyoe talanggar peurintah Allah untuk haram tacok péng 100, 200. Ha, ka? Ma meunyoe ngon dajeue singoh ék seulamat tanyoe. Maka nyoe keu tanda bang, ureueng nyang cok-cok péng calék oh brat kemungkinan hana seulamat dan meurumpok ngon dajeue singoh. Sebab ujian, geu-ujoe lé Allah Taala. Nyoe taujoe ju ilée, taujoe, taujoe. Dub hana deuk, apakah dia melanggar perintah Allah peue hana? Nyoe hareuem keu Allah Taala. Iji hana deuk, karena péng, meunyoe karena eumpeuen, karena pruet, ék dilanggar peue hana? Talanggar bang, dub hana deuk kakak abang. Meunyoe ngon dajeue singoh, 40 tahun kita lapar, watée nyan ijok makanan keu tanyoe. Ka peugah lôn tuan jeuet. Geuh nyan. Oh ya Allah, tameudoa bak Allah dak jeuet bék roh meurumpok tanyoe ngon dajeue singoh. Amin ya rabbal alamin. Kon awak nyoe mantong lôn peugah lôn nasi, lôn hana yakin cit lôn seulamat nyoe teukeudi meurumpok ngon dajeue. Tapi hom, tapeuteuon-peuteuon keu jauh-jauh peuteuon. Singoh gata kalon. Lakée bék. Ka tawoe bak sot lom, tawoe bak sot. Dika disusui oleh Nabi iti oleh Suwaibah Aslamiyah. Lé disusui oleh Suwaibah Aslamiyah ibu bapak, baru keu Nabi disusui oleh Halimatus Sa'diyah nyoe seorang wanita miskin yang berada di kampung Sa'di. Kampung Sa'di nyoe kampung terasing di kota Mekah dan di Jazirah Arab. Awaknyan ibu bapak kan cit cocok peususu aneuk miet. Cuman bak masa nyan, lam kitab Al-Barzanji nyan na geukheun, bak watée Halimatus Sa'diyah tron u kota Mekah geukheun watée nyan lagée nyoe. Bak saboh masa kamoe dilanda musim paceklik. Turiek nyoe musim paceklik. Musim paceklik. Hai paceklik. Paceklik. Peue musim paceklik nyan? Hai paceklik. Ha? Kon kelaparan. Nyan peunyakét deuk. Paceklik nyoe bang musim kueng. Hana ujeuen-ujeuen. Kemarau. Geuh nyan kemarau. Péng kemarau. Jadi hana itoh-toh ujeuen. Udah sekian bulan hana itoh-toh ujeuen. Tanaman ka habéh maté. Unta ka habéh sakét-sakét, ie susu unta hana, ie hana. Kemudian kaméng ka habéh jawai-jawai. Ureueng agam watée keureuja hana jiteupeue keureuja watée nyan. Terpaksalah ketika itu ibu bapak, wanita-wanita membantu suaminya untuk mencari nafkah. Padahai di Jazirah Arab nyan ibu bapak, inong hana meumita. Maka ureueng Arab hana meumita, jinoe tong meumita ureueng Arab. Ureueng inong di Arab tinggai di rumoh. Nyang meumita agam. Kon lagée tanyoe. Yakin inong agam. Ya kan? Ha. Maka nyang meukawen di Arab, ha, jra agam. Mangat inong. Nyang meukawen inong, mangat agam. Jra agam. Inong nyang pula padé, inong beuragam. Hancô. Oh, ngam kawin inong. Di gampông lé di Labuan Haji pun nyang teumula agam. Nyang meu-eu agam, nyang tarék ateueng agam, nyang tabu bijèh agam, nyang seumula agam, keumeukoh agam. Inong, inong tukang tampo-tampo breuh padé nyan tu. Ha, gitu. Oh, nyaman dak deh? Tu até ureueng teupula padé bak inong. Eh, ka adat kamoe lagèe nyan, Teungku, cit inong, Teungku, inong teuga-teuga, Teungku, kamoe kieng hana beureh, Teungku. Cuma idéh, oh, agam lah ramé nyang baliang idéh. Baliang. Jih nyoe watèe jak. Eh, seumula kon biôk hai ah. Nyoe bang-bang maka idup noe agam hai peuteun inong pulo. Hargailah istri kalian, dub nan seumula lam blang. Na nyang tupah seumula lam, kon buet mangat lagèe nyoe nyoe. Walaupun takalon dari jiôh, oh, lagèe goyang, eh. Tapi kon goyang nyoe ngok-ngok, oh. Ngok-ngok. Watèe beudôh sigoe-goe cok bijèh keunoe. Ah. Meu'ak cit tiga. Ah, eh, kan tiga. Sakét, oh. Sakét. Aneuk na sakét Teungku, inong kamoe hana sakét, sakét hana? Sakét. Maka ketika musim seumula nyan dak jeuet lakoe, lakoe. Bloe es campur ramé keunan. Inong tanyoe seumula dak jeuet bu ka masak tanyoe di rumoh. Nyoe jinoe awak nyoe seumula bu nyang tagun tho. Ya bu. Ma lakoe bu buet i. I, eh. Ya, cubalah hargailah, ya hargailah inong duek na ilmu misia pikir geutanyoe. Eh, kamoe na keureuja kamoe Teungku, kamoe peusabe-sabe nyang, peusabe-sabe nyang kamoe, peusabe-sabe nyang gulé-gulé peusabe cit. Peusabe, peusabe blang, peusabe umong kan? Gulé-gulé nyang sabe cit. Ai Teungku bak Teungku peugah, meunyoe ka lôn peugah, ka jeuet peugah. Ang peugah keu awak nyoe, kudeungoe lôn. Bèk lé tapeubantah teungoh malam, deungoe dong peue nyang kupeugah. Ayo. Hai, ulang lom. Bak masa nyan keuh kamoe jak bantu lakoe kamoe untuk menafakahi keluarga. Watèe nyan kamoe trôn dari gampông Sa'di 30 droe inong, didampingi kami oleh suami kami masing-masing. Ilôn lôn trôn watèe nyan ngon lakoe lôn, lôn mè unta saboh. Ilôn ureueng hana, lôn ureueng gasien, lakoe sakét, lôn sakét, unta pih unta sakét. I gob laén di ék unta itrôn dari gampông Sa'di u kota Meukah, i kamoe jak aséng-aséng. Unta aséng, kamoe aséng jak. Pakon hana ék unta? Unta bèk taék ateueh badan jih, meubadan droe ék peutimang. Nyoe asai kana droe. Unta asai kana droe. Akhirnya ibu bapak sampailah. Awak-awak laén ka awai trok poh 8 ka trok keunan u Meukah. Ka habéh cok-cok aneuk mandum, ka habéh cok-cok aneuk. Trok keu Halimatus Sa'diyah ka poh 11 uroe. Kon hana aneuk miet di kota Meukah. Nyoe keuh nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum. Soe mantong dilakèe lé Halimah aneuk hana item jok. Pakon? Karena kondisi Halimah watèe jikalon. Assalamualaikum. Ah, assalamualaikum watèe nyan. Selamat siang. Siang. Ilôn dari gampông Sa'di. Keuneuk peususu aneuk miet. Na kak aneuk miet sidroe kak? Iji ureueng inong iteupeue wajah ureueng inong nyang laén nyang ban meulahé iteupeue. Sebab awaknyan rasa cit. Nyoe laén beuntuk, nyoe baleuh. Teupeue. Nyoe agak ijo biuk golom. Nyoe pucat, nyoe keu. Teuntèe na nyan. Cik, na aneuk saboh macik lôn tukang peususu murah-murah mantong ko peususu na macik. Ureueng po aneuk ikalon mak laén dak keu beuntuk nyan. Tulop ban tulop, bajèe ban bajèe, nyoe hana peutajok aneuk barang gahoe. Takot nyoe kai peususu ipajoh na tanyoe habéh. Dubnoe hina watèe nyan keuadaan daripada Halimatus Sa'diyah. Pakon geupeugot lagèe nyoe lé Allah Taala? Sengaja geupeuhina lé Allah karena ada sesuatu yang Allah sembunyikan untuk Halimatus Sa'diyah lebih spesial daripada dunia dan isinya. Ya. Maka tanyoe nyoe kakak geujok kureueng mampu lé Allah Taala umpama jih. Geujok sakét, bèk weueh até, na sesuatu nyang keuneuk geujok lé Allah Taala bak geutanyoe. Kita teurimong dong. Makanya adik-adik abang-abang makanya ini. Kadang-kadang Allah membungkus mutiara itu di dalam kain yang kita lihat itu kusut. Dalam masalah kadang tinan Tuhan keuneuk bantu tanyoe. Maka hana peue weueh até, hana peue takalon-kalon gob. Jih mangat kaya jilau lôn, oh, saya ada udip. Oh, hebat. Na piôh-piôh dari le tsunami trôn lam blang, trok rak tsunami sigoe teuk baru. Bèk lagèe nyan, trôn ju ilèe teungoh ék trôn. Awaknyan cahya ék trôn. Lagèe nyan jih. Gak, ilong wana Teungku, pajan kaya lôn Teungku. Hana kaya inoe, kaya di teungoh di akhirat. Nah, leubeh mangat tanyoe gasien di donya nyoe kakak. Watée trok di akhirat singoh hana le peue geutanyoe. Daripada kaya hai tapeusapat le teuma peue geutanyoe. Ureueng kaya le tak peue geutanyoe. Di bawah tu. Belah boh lagi kan. Peue-peue? Nanya nama, nanya nama, nanya nama, nanya nama, nanya nama, nanya nama. Yang pertama padit yumi, peuet mampu malaikat. Pat kacok péng? Kontraktor malaikat. Peue ka kontraktor? Aspal malaikat. Padit? Cok 15 miliar. Padit labai? Semiliar siteungoh. Nyang ka pasangan na standar lagée standar nyang yu pasang. Pokoknya kulipo-lipo ju aspal nan pokok kali ka itam, ka itam berarti ka aspal bawah. Kali malaikat nyek-nyek dak kah? Hanglah tanyoe, wah. Nyang keu makai meu'en cok-cok pi, meu'en cok-cok pi, ya, nyang preh dia tengok. Preh awak kah? Preh awak nyoe. Padit kacok pi malaikat, pi, pi. Pi malaikat, pi. Nyang keu ngon pi nyang geuseuop nyan di malaikat tengok lôn. Keujahatan sapeue ha. Nyang kon awak inoe cok-cok pi, nyang awak laén lôn kheun. Nyang awak laén, awak nyang hana lam donya. Singoh nyoe lôn jak awak laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe takot hana leupah lôn woe tu. Dah ya? Tapi meunyoe tanyoe gasien, peue geutanyong lé malaikat? Peue geutanyong lé malaikat? Meunyoe tanyoe gasien. Di bawah rumoh. Apa rumoh saboh? Pak kacok? Jok keuchik bantuan. Tanoh? Tanoh kita dekah go. Padit ka rumoh? Nampak goblok ju. Dapu? Meunan han dapu lam kamar, na dapu, na dapu. Keuraja? Lampôh. Padit ka lampôh? Lampôh gob. Parang? Teudeukah gob. Catok? Peurumpok lampôh gob. Cara dapu na? Nyang keu tuboh nyang na. Malaikat kalau kena nak, ada mau, ada mau, ada mau. Kan ada dapu na. Mangat nyoe, ureueng nyang paleng treb geuproses di akhirat nanti Nabi Sulaiman alaihissalam, karena harta beliau, ui, le dak harta geuh nyan. Nabi treb, peue lom model-model nyoe. Makanya hana peue galak that kaya. Nyoe ureueng kaya-kaya seuleuh noe ilée teungoh kupeurasat ureueng nyang miskin, ureueng nyang hana-hana tu. Nanti bèk jih. Nanti bèk teuma dek tok rumoh tu peugah bak lakoe hana peutakarat lé bang, hana peutakarat lé bang, cerai tanyoe singoh bang. Nyang umong-umong abang publoe mandum jok keu meuseujid bang. Tapeugah jok meuseujid sabab bèk cit lagèe nyan. Tanyoe kadang. Bèk cit lagèe nyan. Lôn moto-moto Pajero han lé kué bang, bloe bang, bloe sedan Tuhan, saboh bang nyang beutoh-beutoh keu lé poh dua kaji nyan bang. Jadi tanyoe malaikat tengok jerat tanyoe bang, dah bukai tunggu, oh, lé geutanyoe lé malaikat tok bak ban tok, tok pindin tok bak Allah, ya Allah, ya Tuhanku, oh, lé geutanyoe. Abéh tanyoe tengok bang, bang publoe mandum bang, seudeukah dong bang. Bibi na utang bang, bak gob bang bayeue mandum bang, utang lôn tabayeue mandum bang. Kemudian lé nyan taseudeukah meuseujid bang, bagah lé meuseujid tanyoe teukeudi tanyoe lé malaikat tengok na peue tajaweueb. Bak meuseujid, bak meuseujid, bak meuseujid nyan dong bang, seudeukah mandum bang, publoe mandum. Meunyoe paih lakoe jeuet, meunyoe hana paih, tan kura kah. Nakah beda. Sedekah nyoe sedekah je kah. Ya kan? Adi dah. Adi bèk cit lagèe nyan. Sedekah nyang kira-kira hana menyesai nyoe sedekah, sedekah. Sebab ramé ureueng sedekah menyesai. Uduk rapat mulut. Adik. Sejuta. Ya kan? Ya? Karena ngon jih bunoe keudè ubeut, tanyoe keudè rayeuk, muai dah. Aja, woe rumoh, keupeue 2 juta. Anda rumoh. Nyoe uroe-uroe tu kamoe dua pesantren. Péng cit lom. Kemudian lé nyang ka lôn wéh na mulod di rumoh, péng cit lom keupeue 2 juta, kon han 500. Bunoe nyoe tajok 500 kali takheun 2 juta. Menyesai, ha? Bèk sampai sedekah jeuet keu menyesai lagèe nyan. Dah, ya. Balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Halimatus Sa'diyah, ureueng hana. Jadi Abdul Muthalib watée nyan cit ka geupeuingat lé Allah, lhée malam meulumpoe meuturot-turot bahwa geukheun lam lumpoe meunoe, "Abdul Muthalib, bila gata tamita ureuëng peususu Muhammad, tamita nan nyang bernama Halimatus Sa'diyah. Bék ureuëng laén." Tadi Halimah nyoe geuraun, laju geuraun, ka cok uroe, ka rot leuhô, ka hana meuteumé-teumé aneuëk, ka hana aneuëk. Na nyang peugah hana aneuëk miet, hana aneuëk miet, woe Halimah, uma, uma, ilikot. Hana ijok, hana item jok. Berdirilah Halimah di pojok Ka'bah ketika itu. Abdul Muthalib geuteubiet. Geutanyong lé Aminah, "Ayah, cucoe ayah na yah peususu ayah?" "Tapeususu meutuwah. Payah aneuëk, yah mita lé. Na yah deungoe di luwa ureuëng peususu aneuëk miet." Beurangkat Abdul Muthalib keunan u Ka'bah, u Ka'bah watée nyan. U Masjidil Haram nyan, Mekah nyan. Jak keunan. Na meurumpok ureuëng peususu nyan. "Dari bak kah?" "Gampông Sa'di, Bak." "Peubuet na?" "Peususu aneuëk, Bak, mita teupah peususu aneuëk." "Soe nan kah?" "Hindun, Bak." "Oh, kong kah." Ih, kon cit, nyoe kon cit, nyoe kon cit. Hana Halimatus Sa'diyah, pat Halimatus Sa'diyah. Akhirnya nampak ditengok oleh Abdul Muthalib seorang perempuan yang berdiri di pojok Ka'bah. Harab-harab ha, lagée-lagée keuneuk rubah, badan ka leumoh, gaki ka meutat-tat, reumatik ka mulai lap, asam urat ka mulai kambuh. Ulée ka mulai ngop-ngop, deuk cit ka habéh nyan, peuaté cit ka peudeh. Geupeutoe Abdul Muthalib keunan. Hana teuga keumarit Abdul Muthalib, cit ka laén that galon. "Dari pane kah?" "Lôn gampông Sa'di, Bak." "Buet na?" "Jak mita teupah peususu aneuëk." "Ka meuteumé?" "Hana soe tem jok bak lôn. Na rumoh nyan na dua boh, lôn miet tem jok, saboh tem jok." "Nan kah soe lé?" "Halimah." "Peue?" Leh peue apa tu keujeuet gok-gok? "Halimah peue?" "Halimatus Sa'diyah, Pak." "Nyang beutôi." Hana lôn Halimatus Sa'diyah. Ma watée nyan hana KTP, peue tapeuriksa. Ya kan? Keu lé, meunyoe beutôi Halimatus Sa'diyah bakhit, bagus, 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 bagus. Memang kau yang kucari nah. Hana geukalon lé keuadaan bak tuboh watée nyan oleh Abdul Muthalib, karena na peutunjok lam lumpoe nyan Halimatus Sa'diyah. Bak lôn na sidroe aneuëk ka tem beutôi, seumangat Halimah, teungoh leumoh seumangat. Baru mati puléh siat. Cit nyan kumita, Bak. Jinoe tacok, Bak. Takalon ju aneuëk jinoe. Tapi aneuëk yatim. Ban geukheun lam tali aneuëk yatim leumoh lom, asam urat ilat lom. Sebab meunyoe aneuëk yatim cit hana péng ju. Meunyoe ureuëng nyang na ayah ongkoh peususu 3 juta, meunyoe ureuëng nyang hana ayah paleng 300. Maka hancô dah. Alah, Pak, aneuëk yatim, Pak. Yatim. Trép meuninggai ayah, Pak. Dari lam kandong, nyan umak, ka habéh ureuëng nyang na aja. Kok ka tem meututoe, nyoe cit mustikah kok meututoe. Lagée nyoe, Pak, kuat tanyong bak lakoe lôn lé meunyoe aneuëk yatim, Pak. Mayang tan lakoe kah? Oi. Nyan meusadeue bak unta, unta meusadeue bak jih. Cit kasét leumoh ka unta meusadeue. Kasét leumoh, leumoh, leumoh. Sakét. Unta cit ka kunang-kunang keu mata unta. Cit hana jeulaih lé unta. Jak bak lakoe Halimah. Bang, na aneuk bak bapak nyan, Bang, tapi aneuk yatim, kiban meunurot Bang, Bang? Kheun lé lakoe nyan, "Mak, kacok ju, Mak." Tapi ni, i gob laén ka abéh iwoe, Mak, nyoe teupot uroe tanyoe inoe duek bu gohlom mupat sapeue gohlom. Nyoe ilôn gieng ka gét tailap, oh, kheun lé lakoe, nyoe putéh ka mulai sakét, eh, Bang, na lé bak cok-cok. Ilôn lagée nyan cit sakét, bak nyan keu kacok ju. Mampat tacok gaji, Bang, daripada kawoe pré. Nah kan? Akhirnya ibu bapak datanglah Halimah. Ka jilapak jak, tajak rumoh aneuk miet nyan, Bak. Jak. Geumé lé Abdullah, lé Abdul Muttalib watée nyan, u gampông Iras nyan, lé Abdul Muttalib. Meunan geudong bak pintoe, deuh geukalon Aminah oleh Halimah, hana geupatéh lé Halimah, Aminah nyan ban lheueh meulahé. Pak peungeut lôn, Bak. Peungeut peue? Soe nyang ban lheueh meulahé, Pak? Nyoe keuh nyoe meulintée lôn. Ah, hana, Pak, dah. Ureueng meulahé kon lagée nyoe beuntuk muka i. Iwak keu beda ureueng ban meulahé kon. Ayu, tata kalon. Nyoe mata rang kuneng. Nyoe pucat. Bibi met-met na biu. Meunyoe lam seupôt meurumpok rot taklik cit tigo. Di uk ban uk, uk ban uk. Tapi Aminah kon lagèe nyan, lagèe biasa. Aneh, Abang. Apa nyoe? Geutamong keu Aminah watèe nyan geujak cok aneuk u dalam kama. Nabi tanyoe. Watèe geubeuôt lé Aminah, muka Nabi meucahaya, Bang. Meucahaya. Peunoh cahaya lam kama nyan. Aminah kalon, Halimah, mak meulampu aneuk. Maka, watèe geupeuteubiet ha geumè Nabi keunan cahaya nyan seutôt. Mulai watèe nyan Halimatus Sa'diyah mulai. Na saboh sisi kadang geuteumanyong, soe seubeutôi jih? Peue seubeutôi jih nyoe? Adika, trok u luwa geujok. Nyoe masih meunan geupangke lé Halimatus Sa'diyah, inoe keuh Allah peudeuh keulebihan Nabi tanyoe, Bang. Bunoe Halimah teungoh sakét kieng, reumatik teungoh hilap, kieng sakét, até peudeh, deuk, grah, ulèe teungoh ingok-ngok. Lagèe nyan keunong Nabi bak tuboh Halimah, deungon seuketika peunyakét itu hilang. Gadoh! Sampai Halimah peurasa ulèe na sakét lé, deuk. Apa tu? Nabi geumat. Biasa tipeugét nyoe krab tu. Krub tu. Nyoe hana lé. Tuah dak aneuk. Teungoh kalon-kalon lagèe nyan kon seungab Halimah, Aminah, Halimah. Lakôi likot. Keu lakôi icuke. Pakon. Baru itah lakôi kan. Engkau nak? Tingku-tingku aneuk apa? Puléh reumatik geumpuléh. Keuneuk lakôi mak, oh. Keuneuk lakôi Halimah watèe nyan. Kanjut beutigoe lé dulu ngok-ngok dak. Adika geumat lakôi Halimah. Lakôi Halimah sarang geumat Nabi geukalon watèe geupeurasa. Oh, gadoh meunan. Oh, gadoh. Gadoh, mak, gadoh. Ha. Ha. Gadoh. Akhé geukalon keu bak muka Nabi, watèe nyan geukalon bak muka Nabi lagèe nyoe. Watèe bak Halimah, Nabi mantong teupet mata beliau yang mulia. Di ketika trok bak lakoe Halimah, watèe geukalon lé lakoe Halimah watèe nyan, ditubit cahaya bak mata Nabi, karena terbuka mata Nabi, ditubit cahaya menembusi awan. Dijong dua aneuk cahaya menembusi awan. Teukeupak lakoe Halimah. Mah, meukilat, mah. Meukilat, mah. Keujeuet lakoe Halimah. Geukheun lé lakoe Halimah, tapuwoe, mah. Puwoe, puwoe. Rayeuk tak su keu bang, pokok ai puwoe. Jinoe ju. Kon nyoe ongkoh gohlom talakèe kiban nyoe padit ongkoh gohlom putôh lom. Bèk talakèe lé ongkoh, mah. Malèe tanyoe. Ka leubeh dari ongkoh ka teupeugah. Apa leubeh dari ongkoh cit gohlom geujok sapeue lom. Peunyakét kah tamè bak dokto padit habéh. Tamè bak apotek padit habéh peunyakét kah. Jinoe ka puléh. Bèk ka lakèe ongkoh beureukat that tadeungoe. Puwoe. Puwoe, puwoe. Jadi ka keuh, Abdul Muttalib, nyan lôn tuan, Pak, Halimah. Geuh nyoe, Pak, nyoe Nabi, nyoe Muhammad lôn puwoe ju. Gét. Ongkoh kiban? Ongkoh lagèe nyoe dong, Pak. Kong ongkoh hana peue Pak pike dak dong. Ma meunyoe na, teungoh Pak jok, ma meunyoe hana, Pak usaha lah. Meunyoe na jok, ma meunyoe hana, teungoh anu biu. Jeuet puwoe. Watèe puwoe Halimah tukang mat Nabi. Awan ho jak Nabi, ho geumè Nabi, keunan awan. Jadi cepat gaki Halimah lam padang pasir, pui badan Halimah watèe nyan meulayang-layang Halimah tuboh Nabi. Rului sabe. Ka tinggai lakoe ngon unta likot. Lam uroe criet nyan. Meulapoh-lapoh lakoe Halimah ngon unta likot. Geutaôh lé lakoe Halimah watèe nyan, "Mah, kapreh kamoe ideh." Oh, tinggai. Apa jih? Trok keunan kheun. Pakon bagaih tak kajak? Oh, bang, pui langkah lôn bang mangat bang leupi tak bang rasa-rasa hana uroe. Kheun lakoe, mapeue uroe? Ih, awan ni teutôk kah. Ih, kamoe ka masak di kok ka depeue kah. Laén dak aneuk. Lima. Nyoe keuh bah. Cuba lôn mat masigoe. Mat masigoe, mat mai lakoe Halimah. Kemudian lakoe Halimah mat jaroe lakoe Halimah, jak ju ka kancang bandua. Ka tinggai ma unta. Unta ka maju-maju atlet di likot. Maju-maju atlet. Hana éh seutôt lé. Unta cit ka dari bunoe jilakée jih sigoe, mahai tu'oh keuh. Beureuet macam unta. Bibi unta kon teubai dak bibi unta. Bibi unta. Jok nyoe kalon bibi unta. Jilebé tu. Dah ya? Dah. Teungoh jak-jak kancang geukalon lé lakoe Halimah u likot, unta ka maju atlet. Mah. Jih. Akhé jak cok unta. Trok bak unta, unta hana idong lé, iduek ju. Iduek ju unta. Mek, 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 babah hai bawah. Ilakée sigoe. Mana itu? Oh, babah sa unta pada depu dia. Geukheun lé lakoe Halimah watée nyan. Mah. Rasa lôn mah peunyakét unta tanyoe sama ngon peunyakét tanyoe. Sama bagi. Reumatik jih mah. Jadi, taujoe peuék aneuk meutuwah nyoe di ateueh unta, kadang puléh. Unta ka dianggok-anggok, dianggok-anggok unta puléh. Geukheun lé lakoe Halimah watée nyan, bék moyang. Kheun lé Halimah. Nyoe bang, aneuk gob, tanggong jaweueb tanyoe bang. Teukeudi rot deuh bang. Nyoe kon masalah rot mah, taujoe. Hana mungkin aneuk oh bang puléh unta tapeuék aneuk oh. Nyoe uroe nyoe mah bék ka peugah mungkin ngon hana mungkin bang. Peue nyang nangka nyoe hana mungkin tapi hari ini terjadi bang. Meunyoe kon mungkin, mungkin puléh peunyakét kah lom. Awan, mungkin diseutôt kah? Ka treb lé udeb ngon kah hantom bukan awan diseutôt kah? Iplueng na. Uroe nyoe bék hana mungkin mah taujoe. Ka ilap lakoe Halimah dia. Kamu nyangka lagi nyangka keu mampu je lama bukong biok nya buat tenang kah? Geupeuduek, unta nyan kon na teumpat duek jih nyoe. Pelana, peue nan kalau bak kuda, pelana, kalau bak unta lagi. Di mana ni, mana hana unta, apa dah depu. Lagée nyan geupeujak tuboh Nabi nyang mulia, ibu bapak lôn tuan ban bandum. Dibeudôh baban badan unta gulubak-gulubuk, pa nyang pijut ka gulubuk, dibeudôh. Dibeudôh. Buk, buk, buk. Tumon ju. Lakoe Halimah ban kalon teukeupak tu. Nyan, nyan, nyan. Oh, ma, oh, oh. Kira lakoe Halimah. Oh, ma, oh. Ka kupeugah bak kah meunyoe bunoe kon ka lheueh nyoe. Akhé jih jibeudôh unta, hana unta watée nyan di Arab seutumbon nyan. Dubna, gab. Ék Halimah watée nyan watée, ka ék kah? Lôn teupir, ék keu lé lakoe Halimah. Watée jak bunoe tuboh droe ék peuteun. Watée woe lé ateueh nyan. Ngon Nabi tanyoe. Jiplueng unta lam padang pasir jibeudôh habéh. Lagée lheueh keunong kuku bima ngon susu unta. Gulubak gulubuk, gulubak gulubuk. Ukuran gob nyang ka awai-awai woe saboh-saboh tinggai lé unta nyan. Mata-mata jeureunéh unta. Lewat ju, lewat ju. Yang terakhir ditinggalkan watée nyan, ditinggai dilét watée nyan, tetangga Halimah. Ban lewat nyan, nyoe cit ka jameun keu jameun na peunyakét na padahai. Ah, unta barô. Tirai peunyakét nyan cit jameun keu jameun na. Hana seunang watée kalon gob. Gob seunang ah. Susah watée kalon gob seunang. Iji dak jeuet gob beususah sabe, nyang peureulée beumaté ju. Ya, hasut, dengki, dengki. Nyoe peunyakét nyoe dapat membuat tanyoe nyoe meutamah pijut. Gob teurimong meulintée tanyoe sijut su'un. Gob peudong rumoh tanyoe siseumapai rumoh. Meuteun-meuteun apa? Dipike dah ni pakon. Pakon mak, pakon mak, pakon mak. Apa dah? Apa, apa? Meunyoe lagée nyoe bagah maté tanyoe gak. Bagah wak pengana tanyoe. Ngon seunang gob tanyoe mah hana mangat até. Ayah ni. Iji bèk lagèe nyan jipaksa-paksa, lam até nyoe cit na ji peunyakét nyan, dengki nyan, cit na, tapi peuteun-peuteun. Ban gob ibloe moto mak, lôn ka hék beukeureuja, hana kuteumé sapeue lom. Ih, ban keureuja lom, ka teumé sapeue. Cit na, tapi peuteun. Alhamdulillah ya Allah, lôn dah hana moto, jinoe hana peue-peue ya Allah, jinoe teungoh kupakèk, teungoh kupakèk moto jih dalam, hana ijok moto, hana ijok moto jih dalam moto mulai. Kalau seandai teungoh kadang na raseuki lôn kubloe teuma ilôn ya Allah, mam nyoe hana raseuki lôn teungoh hana masalah cit, sebab aman that lôn di akhirat teungoh hana beres tanyoe masalah moto. Tahu juga akhirat nyoe. Teupeue kadang teuh meunyoe jok moto keu lôn Allah Taala, meunyoe mudah raseuki lôn teuh lôn bloe moto, kadang teuh teugiling man, kadang teuh teugiling lôn gak beli na moto lagèe nyan. Kita perasat-perasat tuboh tanyoe. Taperasat-perasat tuboh tanyoe. Maka bèk takarat that. Lagèe nyan. Puk gob teurimong meulintèe. Dia kata teupeue aneuk tanyoe lagak ngon hana lagak. Aneuk tanyoe lagak, gohlom na ureueng teuka, aneuk sijih iju. Kan na ureueng teuka. Kan pikiran cit tanyoe lah. Dia kata peue aneuk tanyoe lagak kah? Mana ureueng teuka? Mana ureueng teuka lah, umur ka 25. Ku meusti alé-alé aneuk lôn kadang. Ya. Tuh, alhamdulillah ya Allah. Ijih teurimong meulintèe awai ya Allah. Lôn kadang tengok. Nyoe teuka di hana peue-peue cit ya Allah. Hana peulawan lakoe, aneuk lôn bak lakoe, ih. Mah hana lakoe, bak peulawan. Cit hana lakoe. Hana meutamah desya lôn teuka di akhirat. Ingat dah jih. Dan ya Allah, guna meulintèe cit. Apa laén nyoe meusidroe hana, guna ke meusidroe balik nyan. Nyan jih. Ingat. Cit lagèe nyan jih, sakada perasaan-perasaan dapat dalam tuboh nyan lagèe nyan jih. Jadi penyakit hasut cit kana dari dilèe geurai. Ha. Ah, unta barô maho, ikut kan dari jiu. Geukheun lé Halimah, dak unta barô macet cit unta lôn. Halimah hana peduli, jak tu. Jadi keu nyoe, keu nyoe, keu nyoe. Nyoe rumoh Halimah lagèe nyoe. Inoe pintoe. Istilah tanyoe jinoe inoe pintoe. Nyoe umpama aju. Lôn hantom kujak jok rumoh Halimah. Enteuk bèk seolah-olah enteuk bang kupeugah lagèe nyan. Sang-sang ka trok bak dapur ko. Sebab rumoh ureueng Arab nyoe bang hana lagèe rumoh tanyoe. Rumoh ureueng Arab hana petak antara peuet sagoe. Awak aman tu lagèe nyan rumoh. Saboh-saboh nyang kaya-kaya nyang le. Kon lagèe rumoh tanyoe, bingong tikoh. Na dua tu bijak. Meunyoe meukarat keu umpama sakét puet tanyoe lam kama, jadeh bu bak rot. Elok keudeh, elok keudeh, nama lo kau keudeh, elok keudeh. Na kama makan inan tabolong. Ah, ilaha illallah. Pancuri nyang keu payah itamong lam rumoh tanyoe. Le payah itamong, payah iteubiet. Nyang keu bebe peue-peue nyang na ipeutrôn mandum. Karena payah iteubiet. Nah, yo. Rumoh agak petak nyoe jih. Petak. Petak. Jadi akhirnya kan. Nyoe inoe pintoe. Nyoe kawai lôn peugah nyoe. Bèk peugah nanti lôn ka peugah trok keudeh. Nyoe inoe pintoe. Inoe tingkap. Tingkap. Inoe ipeudong unta. Diyueb tingkap nyoe, diyueb tingkap nyan na kaméng saboh ka jawai. Kata adé. Hai ibeudôh lé, ulée hai ibeudôh lé. Kata nyoe keu kaméng. Ai, ka jawai. Meunyoe ureueng jawai ujoe keu peurati, nek ihui ayah, bak aneuk ihui bang. Kan? Jawai kaméng, kan? Halimah trôn. Lakoe ikat unta. Lakoe Halimah seutôt di likot, Halimah dikeue. Lagèe nyan lewat Nabi bak kaméng nyang bunoe. Hana geupeutoe Nabi bak kaméng nyan. Cit hana niet Halimah watèe nyan geupeutoe Nabi bak kaméng nyan. Tapi geupeulewat mantong. Lakoe likot. Lagèe nyan lewat Halimah geumè Nabi, jigrob kaméng ngon badan bulat sigoe geulubu midong. Ikeue lakoe Halimah. Nah, maak, ikeue lakoe Halimah. Ka tumbon teuma ka. Cit lakoe Halimah na sasaran nyang teukeujot. Mè u dalam watèe nyan lé trok u dalam. Jadi kan? Jadi ka disusuilah Nabi. Cuman Nabi menyusui pada susu Halimah yang hantom pernah dipakai. Ha, lagèe nyan teuba Halimah cit tiblah nyang na. Nyang tiblah nyan khusus untuk Nabi tadi. Jadi, kemudian ibu bapak, jayalah Halimah ketika itu. Di buleuen phôn di tahun pertama, ibu bapak, Halimah sudah menjadi orang yang paling kaya di kampung halamannya. Jadi, inoe keu leubeh ureueng gasien jeuet kaya, hana tuwoe keu ureueng laén. Beda ngon ureueng kaya, dasar kaya jih kaya. Jadi, jeuet teuliweue. Duek meutanyoe. Tapi meunyoe dasar gasien, jih keu kaya, keubanyakan jih ureueng gasien watèe kaya hana sombong. Tapi hana mandum, oh. Hana mandum. Na cit kadang-kadang nyang nangka nyoe tanyoe bantu jih, watèe ka kaya jih kaca moto hana ipeutrôn. Nyang mangat beudé angén bak talak dah kali. Nyang meuteuoh lom, beuo kah, kah beuo. Iji tanyoe beuyakin keureuja, keureuja tanyoe beuyakin. Ah, di musang nyan. Awai ngon tanyong palek-palek. Ah, nyoe. Dah. Akhirnya Halimah membantu saudara-saudaranya yang miskin, ureueng nyang gampông-gampông nyang gasien-gasien peureulèe bantuan, Halimah juga dibantu, termasuk tetangga yang iri kepada Halimah juga dia bantu. Halimah nyoe hana piléh kasih ketika membantu. Bahkan keu Aminah gobnyan kirém péng. Kon Aminah nyang jok tupah beususu. Gobnyan kirém péng keu Aminah. Nyoe leubeh Halimah. Trok lé Halimah mé lé oleh-oleh lé Halimah teuka Aminah, "Makcik, kiban makcik nyoe péng beususu." Aminah, "Ka bèk ka pike-pike keu péng beususu, Aminah. Nyang pokok kah ilôn hak Muhammad nyoe beusajan lôn." Akhirnya sampai 2 tahun, deraian air mata Halimah berpisah dengan Nabi ketika itu mulai turun. Tapi, na cara bak Halimah watèe nyan. Puwoe Nabi u kota Mekah, geujok bak Aminah, tapi hana geujok. Geujok tapi hana geujok. Nyoe Aminah masa peususu 2 thon ka lheueh, ka lheueh lôn peususu Muhammad. Tapi Aminah nyoe Muhammad lôn puwoe tapi hana lôn pulang. Maksud jih, nyoe lôn puwoe tapi hana lôn pulang. Jadi, nyoe Muhammad neupeuidin Aminah lôn puwoe keudeh sit 2 thon teuk. Bah tinggai saja lôn 2 thon teuk. Aminah hana pat peugah haba watèe nyan pakon, karena jasa Halimah kepada Aminah luar biasa juga banyak. Hana meusineuk péng nyang geulakèe lé Halimah watèe nyan untuk peususu Nabi tanyoe. Ndak ada. Meunyoe ka lagèe nyan makcik peugah makcik, oh keu 2 thon, tapi lôn brat até makcik sabab lôn aneuk di lôn. Beutôi, beutôi Aminah. Cuman nyoe Aminah kon beutôi nyoe aneuk gata Aminah. Meunyoe aneuk nyoe keu gata teungoh meunyoe lheueh 2 thon teungoh Aminah ngon gata seulama-lama jih Aminah. Lôn hana-hana lé. Cuma lôn lakèe bak gata Aminah 2 thon teuk beujeuet tinggai saja lôn jeuet Aminah jeuet jeuet Aminah please. Bolehlah 2 tahun. Oke lah, oke lah, hana masalah lah, mé lah, mé lah, habis dah. Bawa lah. Jaya lom Halimatus Sa'diyah. Saboh riwayat peugah Halimatus Sa'diyah, ibu bapak, pendapat yang kuat mengatakan meuteumé tamong Islam ngon Nabi Muhammad beserta dengan suami dan anak-anaknya. Ha, geuh nyan, Halimatus Sa'diyah. Umu 4 thon. Nabi tanyoe sudah 4 tahun, umu 4 thon, geupuwoe Nabi bak Aminah. Tak lama setelah itu, diajak melihat perkuburan ayah Nabi. Hana treb lheueh nyan meuninggai mak Nabi, ibu bapak. Tinggai Nabi ngon nèk Nabi. Umu 6 thon meuninggai mak nèk. Hana trok sithon Nabi meunyoe bak riwayat nyoe tinggai sajan mak, ka meuninggai mak. Yatim piatu Nabi tanyoe. Tapi dari riwayat laén peugah, umu 6 thon Nabi meuninggai mak, umu 8 thon Nabi meuninggai nèk. Tinggai keu lheueh nyan Nabi dengan paman beliau, abang daripada ayahanda beliau, yaitu Abu Thalib. Hana awak nyoe peugah-peugah ka poh 12. Seungak jari. Hai lé ka jeuet tau. Nyoe poh 2 tapi nyoe. Hana ilôn. Hana takaran poh 2. Dah ya. Kemudian tinggai Nabi ngon paman Nabi, setelah tinggal dengan paman Nabi, bapak tuan bandum dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi ngon paman, ngon paman, ngon paman tinggai, akhirnya dapatkah Nabi itu menikah dengan Siti Khadijah. Nah, sampai Nabi mengkawin dengan Siti Khadijah. Lagèe nyan. Hana treb lé mengkawin Siti Khadijah, ibu bapak tuan bandum, kemudian beliau dikaruniai anak, kemudian lheueh nyan ibu bapak meninggai Siti Khadijah bersamaan dengan Abdul Muttalib juga wafat. Bak watèe nyan keu ibu bapak dipeunan tahun Amul Huzni, tahun duka cita. Bak thon nyan keuh Allah menghibur Nabi dengan Isra wal Mi'raj. Dari lahé trok Isra wal Mi'raj kali teucerita. Jadi kadang 2 jam leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang silap padum marit tu prihatin lôn lakèe meu'ah bak gata. Maka ibu bapak peumeu'ah, tameudoa biu tawoe ju na beutakarat di ka poh 12 kan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Tuhan. Yo, eh. Ni, baca dulu. Allah mungkin. Allah Tuhan ya Allah.